Manachu piensan, mana Señorqa kutimunqa kuyasqan churin. Señorqa akllasqa churinman. Asllata suyaykusun Señor kutimun. Asllata suyaykusun Señor kutimun. Señorqa kutimunqa kuyasqan churin. Señorqa kutimunqa akllasqan churin. Iglesia, suyasqanchikmi Taytanchikta. Kusikuywan suyasun, hermanos. Sapa punchawmi Taytanchikqa churinkunata qawamuchkan. Chaychi mana kusikuymanta alabachwan, glorificachwan, taqllakuchwan, saltachwan. Gracias, papá, kay punchaw. Estoy siguiendo a mi Cristo, estoy siguiendo a para recibirme, para recibirme, mi Padre. Llegando cielo, me gozaré, llegando cielo, me gozaré, solo tu Cristo me, solo tu Cristo me goza. Jesús me la sirviscani, salvarme la sirviscani, joykurulachas, yuraq pacha. Cielo llamanqa chayaykuspaqa, gloria llamanqa chayaykuspaqa, Señor las cosas, payla payla alabasa. Cielo llamanqa chayaykuspaqa, gloria yayku awangas, payla payla Cielo llamanqa chayaykuspaqa, gloria, gloria, papá Dios mío. Cielo llamanqa payla payla Cielo chayaykuspaqa, gloria llamanqa yaykuykuspaqa, cielo llamanqa payla payla Hermanos, mayna kusikuraq kanqa Taytanchik servikuy. Mayna kusikuraq Santo Evangeliopi sayakuy. Huk punchaw chayaspaqa payllatañam servikusun. Gracias, papá. Maskachkani, maskachkani, maskachkani. Señor Jesusta maskachkani. Salvaqnillayta maskachkani. Urqupipas asa, chaypipas wayra. Señor Jesusta Salvaqnillayta maskachkani. Urqupipas asa, chiripipas Señornillayta maskachkani. Salvaq Amaya tanta hija. Aleluya, Señor. Amaya tanta hija. Amaya Dios lasa. Chullaqtiqasuya. Kusikuy, iglesia. Chiqnisqapas kamisqa, chiqnisqa. Señornillayta. Jesús. Kusikuwaq, hermanos. Maskay Diosta, maskay, maskay Dios. Urqupipas qasapi, maskay Dios. Chiripipas wayrapi, maskay Dios. Maskay Diosta, maskay, maskay Diosta, maskay. Urqupipas qasapi. Kusikuwan Señorta servikuwan. Alaba, hermanos. Maskay Diosta, maskay, maskay Dios. Urqupipas qasapi, maskay, chiripipas. Maskay Diosta, oh Santo Señor, churillaykikunata pay alabamuykiku. Aleluya, Papá Santo Jesús. Gracias, Padre. Maskay Diosta, maskay, maskay Dios. Poder, Dios mío, Papá. Urqupipas qasapi, maskay. Sí. Gracias, Padre. Yaqa yaqañam Señornillayta kutira. Yaqa yaqañam Salvaqnillayta kutira. Kuyasqa churinta pusakuylan. Salvasqa churinta pusakuylan. Yaqa yaqañam Señornillayta kutira. Yaqa yaqañam Señornillayta kutira. Kuyasqa churi. Alabasun, iglesia. Kusikuwan Señorta servikusun. Kay mundopiqa, kay pachapiqa sasachakuy. Kay mundopiqa, kay pachapiqa sasachakuy. Horaqa punchawqa chayaramuchkan. Horaqa punchawqa chayaramuchkan. Yaqa yaqañam Señornillayta kutiramun. Yaqa yaqañam Señornillayta kutiramun. Kuyasqa churinta pusakuylan. Akllasqa. Kuyasqa wawqi, kuyasqa pani, listoñachu. Kuyasqa wawqi, kuyasqa pani, listoñachu. Horaqa punchawqa. Aleluya, Padre. Manam ñuqallaypaqchu minasunqa. Ñuqallaypaqchu minas. Cristo Jesuspi iñillasqay. Cristo Jesuspi iñillasqay. Kusikuwaq. Salvacionninchikqa seguro, seguro. Hanaq pachapim suyawachkanchik corona. Kusikuy iglesia, alaba al Señorqa taqllakuchun pani wawqi. Aleluya. Adelante, mis hermanos, este mundo terminará. Adelante, mis hermanos, este mundo. Los que durmiendo se quedarán, los que velando se van. Los que durmiendo se quedarán, los que velando se quedarán. Adelante, mis hermanos, este mundo terminará. Adelante, mis hermanos, este mundo terminará. Los que velan serán como los que durmiendo se quedarán. Los que velan serán como los escuchan, hermanos. Adelante, mis hermanos, este mundo terminará. Adelante, mis hermanos, este mundo terminará. Los que velan serán como los que durmiendo se quedarán. Los que duermen se quedarán, los que velan serán como. Taytanchikpa palabra niwanchik. Kusikuy. Tukurunqa kay munduqa pani wawqi. Chaychu mana kusikuywan servikuwan. Gloria, gloria, papá, gracias. Uyariykuwasqaykikumanta, yanapaykuwasqaykikumanta. Ando sufriendo en este mundo, ando sufriendo en este mundo por la falta de salvación, por la falta de salvación. Aborrecido por mis hermanos, aborrecido por mis hermanos, por la causa de salvación, por la causa de salvación. Ando sufriendo en este mundo, ando sufriendo en este mundo por la causa de la salvación. Mayna kusikuyraq cielollapi kanqa, ima kusikuyraq gloriallapi kanqa, llapa salvokuna cieloman llapa salvokuna gloriaman. Vamos, iglesia, mayna kusikuy cielollapi kanqa, ima kusikuyraq gloriallapi kanqa, llapa salvokuna llapa salvokuna gloria. Mayna kusikuyraq gloriallapi kanqa, ima kusikuyraq cielo, llapa salvokuna cieloman, llapa salvokuna gloriaman. Kuyasqallay wawqi, Diosmi qayawanchik. Kuyasqallay pani, Diosmi qayawanchik. Manaña, manaña, sufrillananta. Manaña, manaña, waqallananta. Mayna kusikuyraq cielollapi kanqa. Gloria, gloria. Llapa salvokuna cieloman, llapa salvokuna gloria. Llapa salvokuna, gloria. Kuyasqallay wawqi, Diosmi qayawanki. Kuyasqallay pani, Diosmi qayawanki. Manaña, manaña. Oh Señor, oh Jesús. Kuyasqallay wawqi, Bendiciones, buenos días. Saludos, hermana Yasmina. Manaña, manaña. Taytallay, Diosnillay, qayakamullay. Taytallay, Diosnillay, qayakamullay. Para Luz Sedano, bendiciones. Amaya sunqu-mantaqa Diosllay asunki. Amaya sunqu-mantaqa Diosllay asunki. María Lequi Guamán. Waqaylla, llakilla chayamuwaptin. Waqaylla, llakilla chayamuwaptin. Amaya sunqu-mantaqa Taytay asunki. Amaya sunqu-mantaqa Diosllay asunki. Janet de la Cruz Taipe, bendiciones. Alex García Hernández. Taytallay, Diosnillay, qayakamullay. Amaya sunqu-mantaqa Diosllay asunki. Amaya sunqu-mantaqa Diosllay asunki. Tukullayma, sunqullayma, yaykuy. Tukullayma, sunqullayma, yaykuy. Tutatapas punchawchaspa qamllataña servinki. Tutatapas punchawchaspa qamllataña servinki. Taytallayqa, Diosnillayqa, hamusqa. Taytallayqa, Diosnillayqa, hamusqa. Kuyasqalla churillanta cielomanña pusanqa. Kuyasqalla churillanta gloriamanña pusanqa. Taytallayqa, Diosnillayqa, hamusqa. Taytallayqa, Diosnillayqa, hamusqa. Kuyasqalla churillanta cielomanña pusanqa. Cruz, bendiciones, saludos. Señornillayta. Aleluya, papá. Gloria a Dios, aleluya. Salvaqninchikta maskachkanchik. Tutatapas punchawchasqa. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios, aleluya. Taytanchikta maskaykusunchik tukuy sunqunchikmanta. Gloria a Dios. Aleluya. Santo Dios Todopoderoso. Esta hora, este momento. Cada uno a tus hijos, a tus hijas, Santo Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Papanchikta maskaykusunchik tukuy sunqunchikmanta. Wakinninchik sayantapas rodillanchik doblaykuspapas. Tukuy sunqunchikmanta paywan encuentropi kay hora kay momento. Gloria a Dios, aleluya. Gracias, Señor Jesús. Gracias, Maestro Pastor, Padre Celestial, Todopoderoso, Dios de la Gloria. Kay hora kay momentum, papay, mañakuyki, qayakuyki, raygakamuyki. Qam Llampayaq kachun hatun kuyakuyniki. Churikikunam taytay necesitaniku kay Ambato Pucajazapi. Huñunasqam tarikuniku Papito Dios Todopoderoso. Kunan hora, kunan momento. Chuya Espirituykiwan, chuya atiynikiwan. Mayllaykuwayku, limpiaykuwayku, chuyanaykuwayku, Papito Dios. Kay hora, kay momentum, Papá. Presenciaykitam necesitaniku. Qharipas, warmipas, uchuypas, hatunpas. Qampa yanapakuyniki kachun ñuqaykupa vidaykupi, kawsayniykupi, Señor mío, Dios mío. Pastor mío, todopoderoso Dios de la gloria. Cambiaykuwayku, papay, umaykumanta chakiykukama. Mayllaykuwayku, limpiaykuwayku, Señor mío, Dios mío, todopoderoso Dios Santo Espíritu. Chiqapipunim taytay mañakamuyki kay hora kay momento. Qam kikiki papay kay churikikunawan. Astawanqa Señorniy yachankim riqsinkim profundamente. Tú eres omnipotente, omnisciente, omnipresente, amado Espíritu Santo, amado Espíritu de Dios. Sana mi alma, sana mi corazón, limpia mi vida. Todas mis llagas, todas mis heridas, cámbiame, Señor. Aleluya, Pastor poderoso Cristo, Rey de la gloria, Rey de los reyes. Tú eres único Rey del universo, Santo Dios. Aleluya, nombre Señor. Espíritu Santo, Espíritu de Dios. Chiqapim papay mañakuyki, qayakuyki, ruegakamuyki. Qam taytay aswanqa mayllaykuy, limpiaykuy. Qam taytay vida materialpi, vida espiritualpi. Límpiale, papá, sánale, Señor, cúrale, papito, Dios Todopoderoso. Ahora mismo, Señor, cobre con tu poder, con tu autoridad, amado Dios. Espíritu Santo, Espíritu de Dios. Chiqapim papay mañakuyki, ruegakuyki, Santo Dios, aleluya, Santo. Oh Santo, aleluya, nombre Señor Jesús. Espíritu Santo ministrando bajay abrazante bajauch. Santo ministrando bajay abrazay. Así continúa la fiesta espiritual aquí en barrio Pucajaza, Palta Machay, Yauli, Huancavelica. Santo ministrando bajay abrazante bajauch. Oh Santo ministrando. Santo ministrando. Santo ministrando bajauch. Bendiciones para todos, bienvenidos. Saludos, hermano Miki Condori, allá por Lima. Claro que sí, bendiciones, allá por la capital. Disculpen la mala calidad, hermanos, porque acá no hay mucha cobertura. Yarikuy kayta pueblo. Intipa qispimunantam. Punchawmanta inti pasqay hunaykamam palabraytam askanqa churikuna. Uyarikuy. Tukuy ima kaqninwanmi maskanqa. Pero kay punchawqa kay uraqa gratuitam palabray kachkan. Pipas maskaqa tariwanqa. Uyarintinach. Tiempom acercaramuna pueblo Estrella Barajayach. Imanasqatach llumpaytach descuidakullaqtach. Asuykaramuych. Oportunidadtam qunich. Opciontam qunich. Kachkanmi huchapi kawsach. Huchapi puriy. Kachkantaqmich. Mana matrimonion realizay munach. Iskay kaq wañuymanmi charunkich. Kay fornicacionpi kawsasqaykiraykuch. Kachkantaqmi puebloch. Millakunay huchach. Imanasqataq churilay kayna actuaynikich, kayna reaccionnikich? Qammi ninkich allintam ruwachkani nispach, manam allinchu kayqach. Uyariykuspaykich kasukuych. Urimantiribajayabarasantiribabajawministrach. Uyarillaqtach pipas maypas wanakuqkunaqach mayna kusisqam bodaman haykun abrahayach. Mana kasukuqkunaqach ay ay imaynaraq kanqa abrahantiribajay abrasawsilach. Santo ministrantiribajay ministrantiribajay. Bendiciones, hermana Carmen Canto, bendiciones. Marco Antonio de la Cruz Gencho, bendiciones. Uyarintini pueblo. Kuyaspa llamaspaymi llaqtayman rimarini. Kuyaspa llamaspaymi llaqtayta exhortani. Uyarintini llaqta. Uyarintini pueblo. Kayaynuya llaqta. Qawakuy vidaykita. Imataq kay vidayki? Kachkanmi, kachkanmi. Millakuypa huchach. Adulteriollapi kaq qhari warmich. Sawachakuymi huk hawaykipinach. Ichaqa yachaywanmi rimarikich. Arrepentite hijoch. Wanakuyman churakuptikiqa kachkanraqmi kuyakuynin. Pero hijo makiymi hawaykipinach. Suministrarre barajandara batay. Suministrarre basay. Kachkantaqmi por costumbre asuykamuq. Por cumplimiento asuykamuq llaqtan. Uyariy entendéis. Kay mundota qhawaris. Cielopi allpapi. Sillal pasaqta qhawaris. Kay llaqtayta qhawaspaymi. Llumpay llaqtaylla waqani. Palabray willakuq churiykunapas. Por cumplimiento palabrayta willan. Manam kay llaqta entendinchu. Unos cuantos mi verdaderamente asuykuwan. Wakin churiymi por complemento. Tutrimik cabra basay. Kaykam preparakuq churillaykuna. Preparakuychik llaqta. Alistakuychik llaqta. Chau pueblo ribajandaraba. Bendiciones, hermano León. Hace una invitación a todos los pastores, a toda Gracias, la Señor comunidad Jesucristo, cristiana. Maestro Todopoderoso, Para el día Dios de la miércoles gloria. 26 de agosto, el gran vacío Kay hora del kay primer momento, piso de la papay, iglesia kachunra, evangélica de qampa Molle, kuyapayakuyniki. Qampa yanapakuyniki, Señor mío, Dios mío, Todopoderoso, Dios de la gloria. Puedan Kay hora aportar kay momento, su papay, asistencia mañakuyki, también. qayakuyki, hatun kuyakuy sutikipiyá. Qamman kachun, gracias, Señor Jesús. Yanapakuyniki kachunraq llapan churikikunapaq, papá, gracias, Señor. Gracias, Padre, gracias, Hijo, gracias, Espíritu Santo. En el nombre del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Aleluya. Gracias, kachun turi ñañaykuna. Dios taytanchikpa hatun kuyakuy sutinpi. Papanchikpa yanapakuynin qampapi ñuqapapi llapanchikpi. Gloria al Señor. Kaymanta manaraq asuriykuchkaspa ñuqa rimariykusaq. Gloria a Dios, papanchikpa huk reflejonmi inti hina kanchay chayaramun. Hinaptinmi chay kanchay chawpintam litra hamusqa kayna niqi. Imaynam espejopi qawakurunki hinaptin qacha kasqayki, limpio kasqayki qawakunkim. Chaynam kaypi huñunarayaqta qawarun chay reflejo, chay akchi. Espejo hinanataqmi cada corazonman churakaramun. Hinaptinmi ima piensasqayki, ima ruwasqayki mana Diospa ñawpaqninpi ni ñuqapa ni qampa escapasqachu. Maypipas palabra uyarisqayki, kaypi kunan tiyaykusqaykiman cuenta mañasqas kanqa. Llapallan pastorkuna, predicadorkuna, siervokuna, cuenta mañasqas kasunchik. Manas palabra willakuypas facilchu. Masyarachiy, mana masyachisqaykiwan allinchu. Menosyarachiy, manataq menosyachisqaykiwan allinchu kasqa. Chaytam chay akchi qawarun. Gloria a Dios, kayllam ñuqapa rimarinay. Glorificaykusun Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Aleluya. Mi Señor. Gracias. Gloria a Dios. Hermanos, sí, sí, bueno, sí. Bueno, hermanos, gracias, Señor Mancachón. Taytanchikpa qayllanpi kusikuykunchik mediante sus alabanzas. ¿Cuántos dicen amén? Gloria a Dios. Kaynaqa, hermanos, kusikuyllawan. Pasaykusunchik, hermano, mediato. Hermanos, a clase, separación. Amén. Amén, hermanos. Gloria, hay que glorificar, hermano y. Gloria al Señor. Bueno, hermanos, kay partepi, hermanos, hermano y, adultos, adultasmi kayllapi jalay, pastores, todos, hermanos, solamente, lluqsiykun, a ver, hermano, pastor, a ver, hermano Pablo Lucas, maypi kachkanki, papá, kay puntachaman, hermano pastor Pablo Lucas, kay puntaman, hermanos, con los jóvenes. Bueno, hermanos, chaynataq, hermanos, con los niños, hermano Rufino Arias, hermano Tomás Salvatierra, hermano kaychaman, papá, o kaychaman, hermanos, a ver, hermano pastor Pablo, kaychaman, papi, hamuy kayman, papi. Gloria a Dios. A ver, hermano Rufino, hermano Tomás Salvatierra. Iskaynikichik, papá, wawakunan, kunan, hermanos. Wawakunatam jala, hermanos, kunan desordentam, hermano, kunallan hawat lluqsiykuta, hermano, tukuypi purikuchkan wawanchikkunata, hermanoykuna. Yo sé que, hermano, ofrendanta quspanchik, Biblianta, hermanoykuna, yachachinchik, hermanoykuna, wawanchikkunata, hermanos, chaynatam mandananchik y pusamunanchik, hermanoykuna. Bueno, depende, hermanos, hay veces ñuqanchik rimapayasunchik, entre wawakunaqa uyarikunqa. Bueno, a ver, hermanos, wawachikunata, a ver, hermanoykuna, ya, acá está, hermano. A ver, ¿dónde los jóvenes? Otra llaman, hermanos jóvenes y señoritas, iskayninña, hermanos, ambos sexos, hermano, a ver. Hermanoykuna, jovenkuna, lluqsimuychikña una vez, hermanos, kaypi, hermanonchik, pastor Pablo Lucas, kaypi kaykuchkan, kay puntapi. Hermanonchik, Rafael may hermanonchik Tomasqa ripukun. Ah, allá. Kaychaman papa iskani kamaychikman. Gloria a Dios. A ver. A ver, hermanos. Yo sé que hermanos, también lo veo, hermano, en la banda, en la orquesta, lo veo, hermanos jóvenes. A ver, hermano, alguna. A ver, joven, hermanos, pasamos, papá, acá está nuestro hermano. Ahí está, hermano, una señora, mira, ve. Llaman jóvenes. Ya. Jóvenes, jóvenes. Apurauchata, porque kaypi, mi hermano, que si no, demorasunchik, mi hermano, ikuna. Y joven, wawakunapas, qamkunapas, demorankichitam, riki. Hermanos, mana, unaqta. Horataqa, hermanos, yo sé que suplicación, hermano, te vamos a suplicar ya. Ya, no está la hora exacta, hermano. Te vamos a suplicar, ya, hermano, Pablo. Ya, a ver, jóvenes, otra echaban. Bendiciones. Jóvenes y señoritas, los dos ambos, a ver, otra Huancayo, bendiciones. Sí, papá. Bueno. Jovenkunaqa papi, kaymanta pastornin todos los jóvenes nimbatinmi nichkani. Hermanos de la banda, de la orquesta, porque kaymanta pastor neón. Bueno, hermano, a ver, jóvenes, porque hermano, necesario, hermano, tienen que, hermano, saber, hermano. Bueno, a ver. A ver. Ya, wawakunami ya pasa, ajá, hermano. Ya, joven, ukchallarachu. Ahí está, hermano. Ya, jóvenes. Apurauchama, mamá. Hermana Icona. Apurauchama, jóvenes y señoritas, los dos, ambos. Una vez más invitamos para el día miércoles 26 de agosto el gran vaciado del primer piso en la iglesia de Moy y Pampa. Quedan Gloria a Dios. A ver, hermano. Ya, ahorita. Ya, wawata, hermana Icona, chay. Hermano. Hinalla kasqa wawakuna, ve. Hawaman, hanaman, ahí está, hurquyña, hermano Tomás. Ya, ya, hermano. Qhipanta hatimusun, papá, jóvenes, ya. Gloria a Dios. A ver, pasan a ver, jóvenes, jóvenes y señoritas. Gloria a Dios. Wawakuna apuray mamá, hermanaykuna. Pinskanchikña mamá, riki, que ese que hermano pastor Santiago haqcharamanqa ñuqatam. Dirigente kaypi imata ruwachkanki nispan, hermano, kunallanpas qalay jovenkuna lluqsimuchun nispan, hermano, riki. Chaymi nimuchkaykichik. Bueno, hermanoykuna, ya. Bueno, a ver, hermanos, ya. Gloria al Señor. Kachkanraqchu wawakuna? Ya, bueno, hermanoykuna. Claro, más uñachaqa riki no se puede también, hermano, riki uñachakunataqa, pero de hermano, partir de 5 años ya, hermano, tenemos mandar, 5 o 6 años. Ya 4 años, 3 años, claro, hermano, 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 riki. Hermano. Bueno, hermanos, chaynaqa, comodakuykusunchik, hermano, qalayninchik. Amañam kanqallachu, a ver, hermano, lluqsiqkunapas, lluqsiykaramuychik, comodakuchik, hermano, hermano disciplinador pita punkupi, hermano Isidro, qalaymi, papá, amam punkupi kanqachu, solamente hermananchik kachkan mal silla tiyaykuchik, mal mana chakichan allinchu, payqa, hermano, punkuchapi, hermananchik Eliaspa esposan pay kachkan. Pero wakin, hermano Andrés pasa, papá, adelante, papá. Kay ukuman, hermanos. Qalaychi, hermano, ukuman, ukuman, hermano, ukuman, hermano. A ver. Ya, lluqsiykuspa momento kutiykaramuykichik, hermanoykuna. Ya. A ver, hermano, chay wakalikunapi, hermanos, purikuqkuna, hermano, hermano, sayakuq papá pasaykama, hermano. Kaytaqa fiestaman hamunchik, manam, hermano, sayakunanchikpaqchu, purikunanchikpaqchu, hermanoykuna. Bueno, pasen, hermanos, a ver. Gloria a Dios. A ver, hermano, punkupi kaqpas, solamente hermanchik Eliasllañam quedamunqa warmiqari, wakin, hermano, adentro, hermano. Bueno, ya. Hermanos, chaynaqa, pasaykusunchik, hermano, con nuestro hermano pastor Leoncio Paco. Amén. Yo sé que, hermanos, payñachik umatapas takanakarachinqa, riki, hermano, bueno, hermanoykuna. Ya. Bueno, hermanos, gracias, señor Mancacho. Chaynaqa sirvunchikwan pasasunchik, hermano, kay parte, kay siyasa, kay punchaw, hermanoykuna. Amén. Kimsa gloriawan chaksiykusunchik. Sarikusun, hermano. Manaña sino hatariytapas achkankichikñachu. Al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Adelante, pastor. Gloria a Dios, aleluya, aleluya. A ver si volumen chanta quizás tumpachata. Parece que está muy bajo. A ver, kuyasqay wawqi panikuna, Diospa sutinpi llapaykichikwan buenos días. A ver, kawsaqkuna makichaykita uqariykuy glorificaykunanchikpaq. A la gloria del Padre, del Hijo, del Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios y gloria a Dios. Aleluya. Bien. A ver, tiyaykuychik. Kaykunata uyariychik. Si celularpi grabayta munankichik, grábenlo, no hay problema. Libertad. Pero celular contestanaykipaq o qayanaykipaq prohibido. Porque manam kay horaqa ni parlakunaykipaqchu, ni tami contestanaykipaqchu, ni qayakunaykipaqchu. Secreto totalmente guardado chay cosakunaqa. Nitaq kananqa ama pipas purinqachu. Ama pipas wakman kayman ichikachachkanqachu. Atento kaypi en el nombre de Jesucristo ordenta guardaykusunchik. Señor Jesús palabranta yachachiptinqa manta manas monte Olivos urqupi runa purirachu, manas runa kuyurachu, runa atentamente Tayta Diospa churinpa simintakama palabrata uyariraku. Y otro asunto. Ñaqalla hermanunchik nin, ari maypipas chaynam iglesia desordenada, desordenada. Galletata mikurun, cáscara en el suelo. Caramelota suqurun, cáscara en el suelo. Gaseosata tomaron, botella descartable en el suelo. Mikuyta mikurun, tullunta pampakunaman chuqarun. Imanasqataq runa kanchik manaña ordenakuy yachaq. Manam ñuqa kay fiestaqa manam guarapería fiestachu, manam borrachería fiestachu, manam idolatría fiestachu, kay fiestaqa Tayta Dios mikunam. Galletatapas mikuruspayki imapaqta bolsilloyki guardaykuyá. Caramelotapas guardaykuyá. Chay botella descartabletapas guardaykuyá. Hasta chay negocio rantikuqkunapas lugarninta limpiayta yachachun. Se viene a hacer negocio, que limpie pues. Porque ñuqayku Huancayopiqa manam chayta permitinikuchu. Por ejemplo, templo punkumanta tenemos que distinguir aún lejos, no permitimos. Porque hay veces fiesta, haykay fiestaman hamuwaqchikara mayo killata. Estaba más de 4.500 personas en la fiesta. Llumpay inicioso. Pero gracias, Tayta Diospa yanapakuyninwan tremenda bendición. ¿Cuántos dicen amén? Chaytam qamkunata nikichik, amañam purinkichikñachu en el nombre de Jesús. Kay yachachikuyta churamusaq qamkunapa villaykichikman. Seguramente uyariqkunaqa uyarikullanqa, entendenqakum, pero partepaqa hasta umaykichikpas pawarunqa. Porque hay veces kay enseñanzaqa pikunapaqmi mayormente, jovenkunapaq, sipaskunapaq, chaymanta formasqa kanankupaq. Ari, kaykunata yachayta juvena pikunam, llapa jovenkuna, llapa sipaskuna. Chaymanta formacionniyuq kananpaq, principio kananpaq. Si kanan tapurisunchik qamkunata tapurisaykiku, imataq evangelio, mayqintaq qallaykuynin, mayqintaq fundamento, mayqintaq base, manam ni maypi kasqantapas entendinkichikchu. Porque necesario kay asuntokuna yachananchik, fundamentalmente palabra de Dios, vidanchikpi kawsayninchikpi. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Kanan uyarichik, mana mensajeraqchu. Qayna punchaw nichkaraykichik celularnintakama hasta jovenninchikkunapa, sipasninchikkunapa vidanmi peligro, riesgo. Paykuna masta dominan celularkunata. Chaynintakamam hamukuchkan, chaynintakamam yachachikuykuna hamukuchkan. Cristiano runakuna. A veces parte nin Diosqa huklla manam manam Jesucristoqa Dioschu ni Espíritu Santoqa Dioschu nispa. Chaytapas umankuman rato churaron. Huk yachachikuy hamuchkan celularnintakama, chaypi nin diezmoqa kara Punta tiempopaqmi, manam diezmo kay tiempopaqchu. Chaykunata rato paykuna umanman churarun. Pero mana yachankuchu principio, origen, valor, maymanta lluqsimun, imayna hamun. Absolutamente. Qayna punchaw matrimoniomantapas rimarichkarani cortochallapi. Casarakuytapas nichkanku. Civillam válido, manam eclesiástico válidochu nispan. Chaynam hamukuchkan. Hasta tayta cura puni predicachkan, willakamuchkan, kaynata nispan. Yanqam llapa evangelicokuna runata engañan, manam Jesucristoqa hamunqañachu nispan. Hukninñataq nikuchkan. Valichikuchkanku Mariata. María, virgen, cielopipas virgen, Tayta Diospa maman, wakmanta mañamuwachkanchik nispa, mañapamuwachkanchik nispa. Hinaptin runapas chayman umanta muyuchin. Pitaq chaykunaman wichin? Llapa jovenkuna, llapa sipaskuna. Pero si ñuqanchik kanan qawarisunchik profundamente Taytapa palabranman hina qamkuna entiendenaykichikpaq, yachanaykichikpaq, umachaykichikta prestaykuychik allinta. Absolutamente allinta. Gracias. Manam ñuqa yachachisqaykichik predicadormanta yachasqaytachu, consiervo masiymanta chaskisqaytachu. Manam absolutamente maymanta mensaje copiakaramusqaytachu. Señorpa revelación quwasqantam yachachisaykichikqa. Señormanta yachay quwasqantam revelasaykichikqa conforme a la Sagrada Escritura. Manam palabramanta lluqsisaqchu. Palabrawanmi rimasunchik y palabrawanmi parlasunchik. Uyarinmi uyarinqa, mana uyarinqa bueno asunto será. Razontam Señor niwara, yachaykachimuy, willaykamuy iglesiayman. Otra de las cosas, orakusunchik allinta. Absolutamente yachachinakuna nicio. Por ejemplo, que Dios me perdone, pero apóstol Pablo din, al quien profetice, juzga, dice. Juzga ninanqa manam crítica ninanchu. Uyari, entiende. Taytapa rimarisqanpi ñaqa rimari uyarini, pueblo, pueblo. Manam kananqa puebloñachu, kananqa iglesiam. Antiguo Testamentopim karqa pueblo. Musuq Testamentopiqa iglesia. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Chaymi qharipas, warmipas, profetizaqkunapapas orananchik yachakun. Hay errores, sí. No criticamos ni juzgamos de una manera cuestionada, sino animamos. Hukpis Huancayopi, buen años atrás, será pues no sé cuántos años atrás, congregación llapa iglesia Alexamanta, he sacado todos los vasos. Profetizaqkunata, lengua rimaqkunata, más de 140 mujeres. Qharikunapas, a la montaña de oración. Iskay puncha ayuno. Primer día ayunopi hasta lenglupim profetizaramunku. Kayna, en fin. Yachachikuyman yaykuruni orientacionman conforme bíblicamente bajo los dones del Espíritu Santo, chaypas tremenda enseñanza. Tardemanqa profeta kanchu chullapas profetizaq. Lliw upallakurun. Paqarintinmanqa las 5, las 6, 7 de la mañana demonio manifiesta karqan. Dios mío. 5 de la tardita chayraq papay verdadera presencia descendió. Chaypim es profecía bajo la guianza del Espíritu Santo en tres niveles. Exhorta, consuela, edifica. Extraordinario. Somos pentecostales de Jesucristo. Tenemos que entender. Si ñuqa mana vidaypi experimentasaqchu Tayta Diospa Espiritunta, Tayta Diospa presencianta, imaynach llaqtata yachachiyman. Primero tengo que experimentar para enseñar del Espíritu Santo, de los dones, tengo que experimentar yo mismo. Y para enseñar. Chaymi kanan tiempo, A veces hay errores, hay confusiones, tantas cosas. Pero yo no quiero entrar a eso. Voy a continuar con la palabra. ¿Cuánto dice amén? A ver, rimarichik, planes de Dios. Wow. Rimanaykichikta munasaq. Qayna punchawmantam kachkanchik. Umachaykichikpim kachkanman qayna punchaw chayamos imatam yacharanchik? De los odres viejos. Rimanchik odre nuevo, odre viejo. Después de mediodía rimanchik. Imamantam? A ver, iglesia, rimarimuy. Tiempo de gracia. Iskaykim wakin yuyanchu kayta yaykurun kayta lluqsirun. Antonios, pues. Dios mío, kayna imaynas Tayta Diospa gloriaman chayasun? Tutaqa imamantataq rimaranchik? Hayka textomantam rimaranchik? Umaykipi kachkan? Takyachispaykichikqa maravilloso. Mana takyachispa imamantaq hamuranki? Mejorchik arpa chanka vacaykipi qipan purikamuwaq. Taynasinqa kuchikipi qipanpi purikamuwaq. Kaytaqa hamunki manam tiempo perderchu, kaytaqa hamunki Tayta Diosmanta yachaqmi. A ver, yapamanta rimariychik, planes de Dios. Convencionkichikchu manayá? Kaychika runa. Ladoykipi kaqta niykuy, por favor, rimay niy. Parlapay, parlapay, ladoykipi rimay ya niy. Pikunam sabes mana rimanchu? Wasinkupi, chakrankupi, uywanku kantunpi mana allin cosakuna luqyaq. Kaypiqa santo santa. Kaypiqa riqsinchik rimayllanpim Diospa llaqtanta. O Diospa iglesianta, perdón. Diospa iglesianqa rimarin sunqumanta. Glorificana kaptin, glorifican. Takina kaptin, takin. Tayta Diosmanta rimana kaptin, rimarinchik llapachanchik. Kanan nichkanchik, planes de Dios rimarichik. Mana rimariqta winkuchaman qhawariy. Llapachamanta, planes de Dios. Kunan uyarichik. Tayta Diospa sutinpi, gracias. Llakikunim cada vez lluqsispay congregacionimanta. Kanan horas ña paykuna kakuchkanku lleno de la iglesia. Pero mismo domingo picanico 800, 900, 1000, 1100, 1200, chaynaman chayaniku cada domingo. Entregakunku cada domingo cantidad. Pisi kayninpich qunquranku 7, 8 personas. Pero parte de cada domingo, a veces 15, 16, 18, 20 personas entregan su vida. Gracias a Dios. Chaymi trabajay Taytapa yanapakuyninwan. Chayqa iglesia central qayna puñuchkaykichik. Aparte tenemos 40 iglesias anexas. Tukuy tukuy lugarpi. Gracias Taytanchikman. Chaymi qamkunata kanan rimarikusqaykichik planes de Dios. Umachaykichiktam kicharinkichik. Jovenkuna, sipaskunam kayta masta entendiykunkichik específicamente paykuna. Paykuna más atacasqa. Paykuna más imamanpas propenso cederunankupaq. Kanan yuyaymanari umallaymantaraq comentamusaykichik. Manaraq Bibliata kichaykuchkaspa. Chay comentariota ruwaykuspaymi qawachimusaykichik Señor Jesuspa kimsa palabra profetizasqanta. Alguna vez, no sé, qamkuna uyarirankichikchu maypim hayk'apim Señor Jesús kimsa chiqap palabrata profetizara kay pampapi kachkaspa. En el nombre de Jesús. Yuyarichik. Yachanchik clara positivamente Dios Tayta huerto Edenpi churara huk qarita huk warmita pay unanchaykuspa. Mituchamanta ruwaspa nin. Bueno, larga historia chay rimanapaq. Chaymi Adán warmiñataqmi Eva. Chay huk qarimanta huk warmimantam runa mirara. Libro de Génesis capítulo 6 versículo 1 wasipiña leyinkichik, atendimuychik hinalla. Chaypi rimachkan runa mirarusqa, uyarimuychik kayman. Chaypi Biblia rimachkan kaynata nispan. Runas mirakurura. Llumpayta runa mirayta qallakuykun Anampa churinkunamanta. Hinaspansi Kay pampapi runa mirakuykuptinsi, runapa pensamientonman yaykuramun mana allin ruraylla. Chaytam chay Génesis 6, 1 adelante rimachkan, hinaptinmi hasta Tayta Diospas qawamusqa alto cielomanta, hinaspansi Tayta Dios hasta sunqunpi hatu-hatun nanayta tarin. Hinaspansi Tayta Dios nin, imapaqraq kay runata amapas ruwaymanchu kara. Millay huchata runa ruwayta qallakuykuptin. Hinaptinsi Tayta Dios alto cielomanta qawamun kay pampata. Tanto, tanto runata qawamun cada corazonta, cada vidata. Manas chullalla runapipas formal allin vidayuqta tarinchu. Único huk qarita tarirun. Imam chay qaripa sutin kasqan? Noé. Hinaspanmi Dios chay Noepa vidanwan proyectayta qallarin. Dios nin, manam kay runataqa kayna huchapi kawsananta permitisaqchu. Kachaykurusaq juiciotam kay pampaman. Runatam puchukarusaq. Runatam tukurusaq. Manam kay runapa kawsaynin gustawanchu. Chaymi Noeta rimapayan Tayta Dios. Hinaspanmi nin, Noé, qamllapim tarini allin kawsaynikita. Qammi kanki justo runa, manchakuyniyuq runa, temeroso runa. Warminta qawarin, warminpas kasqa allin. Kimsa qari churinta qawarin, kimsa qari churinpas kasqa allin. Kimsa llumchuyninta qawarin, kimsa llumchuyninpas kasqa allin. Hinaspanmi Tayta Dios Noeypa vidanwan proyectayta qallarin, planificayta qallarin. Noeywanmi Tayta Dios rimanakun. Noeytam nin, Noey, kay mundomanmi kachaykamusaq diluviota. Yakuwanmi kay mundota huntarachisaq. Pero chaypaqmi salvacionta ruwanki. Chay salvacionmi kanqa arca. Chaypam sutin arca de Noé. Chaymi cristiano runaqa umachaykichikmanta yachanaykichik kay historiakunata. Umachaykichikpim grabasqa kayta deben kaykuna. Hinaptinmi Tayta Dios planta proyectota ruwayku, manam Tayta Diosqa trabajan a la derechachu. Tayta Diosqa trabajasqa hasta creación del mundo ruwananpaqpas bajo proyecto. Sumaqta tanteaspan, sumaqta proyectakuspan. Hinaspanmi Noeyman quykun planota hina chay pensamientonta, hayka largoyqutam arcata ruwanqa, hayka anchoyqutam arcata ruwanqa, hayka pisoyuqmi arca kanqa, imakunam chayman yaykunqa, hayka tiempom chay trabajo duranqa. Chaymi alabanzapi takispa takikun, hermanonchikkuna, 120 años Noé predicó. Pero bíblicamente palabrata qatuptikiqa manam nichkan 120 años nichkanchu. Un aproximado, aproximado. Habrá sido 110, 115 años, no es 120 años. 120 años, manam nichkan predicay nichkanchu. 120 años chay arcata ruwanqa. Cerca 120 años. Chaymi chay Diospa plannin. Chaymi primer plan, primer proyecto. Chaymi nira pipas salvakuyta munaspaqa kay arcapim salvakunqa. Chaymi Noeta niraku lukuyasqa runa, lavado de cabeza runa, sonsuyasqa runa, imataq imataqsi kay mundota kay diluvio chayaramunqa, yakuwan huntarunqa, yanqam kay. Pero arca qespiruptin animalkuna arcaman yaykuyta qallakuykun, arcapa punkun wichqakurun, para wichikaykamun, kay pampata yaku huntarun, 40 días, 40 noches de lluvia, diluvio. Chaypi salvakun tawa qhari, tawa warmichalla. Y los animales. Wakinqa lliw tukukun. Chaymi plan, primer plan de Dios. ¿Cuánto dice amén? Chaymanta lluqsiramun runa. Pitaq? Noé, tawan churintin, tawa warmikuna, o kimsan churintin, perdón, kimsan churintin Noé, kimsan llumchuynintin, warmintin, total 8 personas. Chaymantam hatarin nueva generación. Chaymantam sayarin nueva generación. Chaymanta chay nueva generación wiñariyta qallarikamun. Demonio maytam trabajan kaykunam profundizanapaq falta tiempo. A su nombre, a su gloria. Hinaptinmi papacha mamacha imaynanpitaq juicio chayamura Sodoma y Gomorra. Sodoma y Gomorra winakurunku aychapa munayninman, placeres del hombre munayninkuman, pero Tayta Dios chayta qawamun. Chaypa chawpinpi kachkarqa Lot. Tayta Dios alto cielomanta manaña runatachu kachaykamun, nitaq paratachu kachaykamun. Angelninkunata kachaykamun iskay angelta. Chay angelkunas como las 3, 4 de la tarde chayaramunman karqa chay Sodoma llaqtaman Lotpa punkunta pasachkaptin, Lot riqsirun, hinaspa nin, kay jovenkunataqa wasiypi samaykachisaq. Chay tarde chay jovenkuna Lotpa wasinpi samaykun. Hinaspanmi chay angelkuna nin, kachkanmanmi kaypi riqsinakusqaykikuna, familiakuna, justo runakuna, porque Tayta Diospa juicionmi chayamunqa kay llaqtaman. Kay llaqtam ninawan rupasqa tukunqa. Hinaptinmi Noé tukuy tuta maskamun hasta chay warmi churinpa rimaymasinkunapas kasqam, chaykunapas manam creerachu. Astawanmi angelkunata chay Sodomapi qarikuna violayta munaraku, munaychakuyta munaraku. Karañam las 4 de la mañana, hinaptinmi chay angelkuna nira, Lot, apurayman alistakuy, warminta, iskaynin warmi churinta Sodomamanta hurqunku, Sodomamanta lluqsirunku, alto cielomanta fuego ninapara nisunchik chayakaykamun, Sodomata Gomorrata tukurun, Noé, oh, perdón, Lot, warmin, iskay warmi churin, lamita caminopi warmin quedakun estatua de sal qipa qawarimusqanpi, chaymanta salvakun huk qhari, iskay warmi. A su nombre, a su gloria. Tercer paso, comentario llarami kay. Tercer paso. Runa multiplicayta qallarin, arí. Egipto llaqtamanmi yaykurusqaku 70 familia Jacobpa churinkuna, familiankuna, descendenciankuna. Chay 70 runamantam 430 watapi runa mirarura. Hinaptinmi chay 43 watapi runa miraruptinmi alto cielomanta Tayta Dios qawamun. Chaypam sutin Israel llaqta. Chaytam ninku pueblo hebreo. Hinaptinmi chaypi esclavitud, servidumbre, runapa tiempon kanchu ni Tayta Dios servinanpaq ni Tayta Diosmanta rimananpaq, total servidumbre. Larga historiam chay rimanapaq. Hinaptinmi Tayta Dios planninta, proyectonta ruran imaynam chay llaqtanta chay esclavitumanta liberananpaq, chay esclavitumanta hurqunanpaq. Chay tiempos Faraón rey Egipto llaqtapi nin, cuentata qukurun, tantearun. Egipto runamantaqa, Egipto llaqtapiqa masqa mirakuchkasqa Israel llaqtam. Qarikunapas llumpay. Hinaptinmi chay rey nin, mejor kay fichamanta imata ruwasunchik. Paykunapas planificaron, proyectaron, hinaspa nin, wiksayuq warmikuna kay israelita warmikuna wiksayuqkuna kachun controlasqa. Si qhari wawa nacinqa, chay parterakunam qawaykunqa, hinaspanmi chay wawakuna kanqa wañuchisqa. Warmi wawakunañataqmi kanqa vidan qusqa. Libertad. Chaypa chawpinpim Diospa plannin proyecton funcionayta qallarin. Chaypis huk warmi hebrea warmi unqukurun wawata mana parterapa qawasqanta. Hinaspansi chay wawa willayta qallarin kanmanñach karqa iskay killachayuq, mas pakayta mana atipaspan chay warmiman Tayta Dios sabiduriata quykun. Canastachamanta, carrizomanta canastachata sumaqta prepararon. Breawan pasaron sumaqta, tapachayuqta, chayman chay wawata churaron. Kanmancha karqa, a ver papay, upallachaykuy por favor. No me estén interrumpiendo. Si no, ñuqam tiyaykusaq chay rimaqmi kaypi sayarunqa. A veces rimaspanchik interrumpimos a mí cuando uno está comentando. Hay que ser educados también. Hinaptinsi chay kanman karqa mediodía cerca, chay reypa churinkuna lluqsimunman karqa chay, chay mayuman bañakuq. Chay cerca hora wawata chay, chay río Nilo nisqanta kachaykuruptin wawaqa barco hina ripukun. Justo carrizalkunaman chayarun. Chay carrizalkunaman chayaruptinsi wawaqa waqayta qallariptin chay reypa princesankuna churinkuna qawarun, maskarun, tarirun, kichaykunku kuyayllapaq wawa kachkasqa. Chay wawata urquruspanku pasachinku y Moisespa paninñataq karuchanta rispa cuidachkan. Qué estrategia, plan de Dios. Hinaptin wawata tariruptinku chay Moisespa paninpas asuykurun. Hinaspa paypas qawaq tukun. Hinaptin chay princesakuna, chay reypa churinkuna qawaspan wawataqa kuyayta qallakuykunku. Hinaspa nin, manachu pipas riqsinki chay chaypi nodriza warmita wawan wañuruptin lichin sutukuchkan? Manachu chayta maskarapamankiman wawata? Moisespa paninqa nin, kachkanmi riqsisqay pusaramusayki. Pillatata pusarun? Moisespa mamallanta. Wawapa mamallanta pusarun. Chayta uywan hasta cierto tiempo chay wawa hatunyanankama. Chay wawa hatunyaruptin, maypitaq chay wawa wiñayta qallaykun? Palaciopi. Moisés wiñarusqa palaciopi 40 añosninkama. 40 añosninman preparasqa, instruisqa, palaciopi fundamentasqa, palaciopi educasqa, allin qhari, príncipe sutiyuq. Hasta juez kaytapas pasasqa. Muchas cosas importantes. Pero chaypi Moisesqa yachara, mana sunqunmanta, seguramente willakuy kara, yachara historiata, willaraku, no sé imakunas pasakunapas, pero yachara payqa mana egipcio kasqantaqa valorakurachu, sino payqa valorakusqa israelita kasqanta, hebreo kasqanta. Hinaspanmi nin, huk punchaw qawarun campopi egipcio runa israelita runata llumpayta ñakachispa sufrichisqanta. Hinaptinmi kay Moisés asuykuspan 40 añosninpi chay egipcio Israel sufrichiq runata kunkanta qiwirun, wañurachin, harinapi pamparun. A su nombre, a su gloria. Chayna kachkaptin chay declarakuyta qallakaykamun qawaqninkuna, hinaptinmi Moisés egipcio llaqtamanta escapakun Madian llaqtaman desiertontakama. Madian llaqtapim Jetroman chayarun, sacerdote Jetroman, chaypi huk 40 wata kawsan. Hayka watayuqñataq chaykama Moisés? 80 años. Tayta Diospa plannin, propósiton maymanta hamukuchkan? A ver, 80 añosña hamukuchkan. Chaymi Tayta Diospa plannin proyectonqa mana cortochallapichu, a largo plazo. A su nombre, a su gloria. Hinaptinmi chay 80 añosninpi kachkaptinñam zarza ardientepi Tayta Dioswan parlayta qallarin Moisés chunyaqpi. Chaymi Moisés yapamanta kutin Israel, perdón, egipcio llaqtaman, Israel llaqta hurqumunanpaq. Israel llaqtata hurqumun mana facilchallachu. Tanta historia chaykuna rimanapaq. Pero hurquramunmi, imataq plannin Israel llaqtata urquramuspan. Plannin propósito Tayta Diospa Israel llaqtata tierra prometidaman pusananpaq. Hinaspan ninraq donde fluye leche y miel. Tayta Diosqa prometen Israel llaqtaqa lluqsinqa Moisespa pusarisqan egipcio llaqtamanta Israel llaqtaman, o perdón, desierto llaqtaman, desiertontakama tierra prometidaman. Maypi chaypim paykuna mikunqa leche y miel. Pero chaypa suma sumaq entendenam, faciltam nikuykichikman fluye, donde fluye leche y miel nispa. Pero maymanta chay significan asunto espiritualmanchu, asunto materialmanchu. Hay dos cosas. Eso también ñuqa nikuykichikman asunto espiritual, pero tengo que saber positivamente qué es el asunto espiritual. Pero si ñuqa nisaq físico, también tengo que estudiar, analizar, pero necesita tiempo para explicar paso a paso todo eso. Tan solamente estoy haciendo un comentario de los planes de Dios. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen sí, Señor? Kanan chaychallawanraq entendiykachaykichik. Noeywan arca tenía propósito. Mayqintaq propósito? Salvar a la gente y a los animales del diluvio. Sodoma y Gomorra, Tayta Dios juiciota kachaykunqa. Pero justo runataqa mana juiciopi tukurunanta munanchu Tayta Diosqa. Tiene que salvar. Chaymi chay Lot iskaynin warmi churintin lluqsipura. Aunque warmin la mitad caminopi quedaron estatua de sal. Kanan pueblo de Israel, Tayta Diospa plannin proyecto, más de 120 años de proyecto. Chay proyecto duran hayka watayuqta Moisés wañurun desiertopi. 120 años. Pachak iskay chunkan watayuq. Y chaypas una historia maravillosa. Por ejemplo, Wagna urquman Moisés pasan kimsa qhariwan, qatiqninkunawan. Chaymanta tierra prometidata qawarun, Tayta Dios qawarachin, hinaspa Moisés chaypi wañurun. Uyariwachkankichikchu? Maypim urqu puntanpi Moisés wañurun. Chay kimsa qarikuna Moisesta wantumuspan pamparunku. Israel llaqtaman kutiykunku, Moisesmi wañukun pamparamunikuñam. Israel llaqta pasan maska hasta kanan punchawkama sepulturanta tarinkuchu. Otro propósito. Tremendo chaykuna yachanapaq. A su nombre, a su gloria. Hinaptinqa papacha mamacha Israel llaqtata Tayta Diosqa hurqumuchka mana servidumbripi tukurunanpaq, mana servidumbripi wañurunanpaq. Tayta Dios servinanpaq. Allin vidapi kashanpaq. Chaymi papacha mamacha Israel llaqta 430 watamanta lluqsiramun más de 600,000 qarillata yupasqaku. Warmiqa mana yupasqa. Ma warmiqa mana servikusqankichikchu ni letrapipas ni numeropipas. Kananmi eso sí, DNI kaspaykichik valenkichik allinta. Chaypiqa ni numeropipas kasqankichikchu. Llumpay machistakuna chikara llapa qarikuna. Gracias a Dios kananqa igual. Hinaptin sabes ima pasan? Chaymanta runa multiplican. Tayta Diosqa chay diluvio punchawpi nira nunca más rayiré sobre la faz de la tierra. Ima ninanta chay? Manam más nunca juiciota kachaykusaqchu llaqtaman. Manam kaynata runata wañuchisaqchu. Manam kaynata llapa uywachi, llapa imami wañukurqa. Hinaptinmi Tayta Dios alto cielomanta qawarimun kay pampata. Kay pampapi runa multiplicakuyta qallakuykun wara-waranqantinlla. A su nombre. Uyarichkankichikchu? Quichuapim rimamuchkani, no me digan que no. Vamos. Libro de Isaías 29:13. A ver, profeta Isaíaspa simintakama imapaqmi Tayta Dios rimarin kaynan pachata. Liykamusaq. Libro de Isaías 29:13. Dice pues el Señor, maymi kasqaykichikpi uyariychik. Ñawichaykichik kan qatiychik. Mana uyarispa, mana qawaspaqa, mana liyispaqa uyariychik. A ver, yapamanta. Dice pues el Señor, profeta Isaíasmi rimachkan. Porque este pueblo se acerca a mí con su boca, en su labio, en sus labios me honra, y su corazón está lejos de mí. Chaychallataraq uyarikuychik. Imaynanpitaq Señor Dios Tayta profeta Isaiaspa siminta nin kaynata. Kay llaqtaqa simillanwanmi asuykamuwan. Rimayllanwanmi unllaqtukuwan. Pero corazonninqa karu karupim kakuchkan. Manam corazonmantaqa kuyawanchu. Imaynanpitaq Dios Tayta kayta rimachkan profeta Jeremías Isaiaspa simintakama. Alto cielomanta Tayta Dios qawamura. Kay pampapi acaso chay tiempo manachu kara qarikuna Tayta Diosmanta willakuqkuna? Kachkarqam sacerdotekuna, kachkarqam fariseokuna, kachkarqam escribakuna, kachkarqam saduceokuna, religiosokuna, kachkarqam papay kay pampapi hasta reykuna, hasta emperadorkuna. Kay pampapi kachkarqam Tayta Diosmanta yachachikuy yachayniyuq runakuna, umasapa runakuna, Tayta Diosmanta rimaqkuna. Willachkarakum Tayta Diosmanta, pero imaynanpitaq Tayta Diosqa profeta Isaiaspa simintaqa utilizaron kayna sentidopiqa? Imaynanpitaq kaynampataqa niykun icha ñuqapa Bibliallaychu kaynata rimanman? No creo. Llapan Bibliapim nin, porque este pueblo se acerca a mí de boca, asuykamuwanqa simillanwanmi. Hinaspa ima ninmi? Eso me acerca, en sus labios mi honra. Arí, asuykamuwanmi kay llaqta. Haykaya kananpas papay, mamay kayman hamuykunki tan solamente simillaykiwan alabanzatapas takirunkimá. Pero corazonnikiqa pensachkan maypiya. Corazonnikiqa kachkan imapiya. Chaytam Tayta Dios qawamun altomanta. Imanasqa? Israel llaqta, Judá llaqta, Jerusalén llaqta. Corazonninqa mana Diospichu kachkara. Simillan Diosmanta rimachkara. Pero corazonninkuqa kachkara papay mamay, religiosidad, falsidad, mana allin Dioskuna qipanpi. Fiesta pagana mundana fiesta qipanpi. Perversidad kawsaypa qipanpi. Mana kachkarqa cierto Tayta Dios servikuychu. Qayna punchaw kaypi uyarichkarani, fiesta mundana, fiesta pagana chayaramun llaqtaykichikpi, lugarnikichikpi, chaypipas qipanpitaq muyurinkichik. Chaypipas qipanpitaq kawsankichik. Político chayaramunqa, politicopaq qipanpitaq son qamkunapas musminkichik. Imataq chay? Kananlla qawarini qayna punchaw, disculpen, rabiakuruychik, piñakuruychikpas. Desde no sé maymantas qawarimunuypas wasikichikpa, ojalá cristiano runapa wasin ama chayna kachunchu. Cristiano runapa wasinta qawarini embanderado, lleno de bandera. Y qamkunaqa kaypi kachkankichik, aleluya, gloria a Dios. Wasikiqa pitataq servichkan? Propaganda político. Partidariopas kaypipas maypas kay rabiakuypas piñakuypas ¿qué me importa? Si allin chiqap cristiano kanki, allin chiqap Tayta Diospa churin kanki, Señorpa yawarninpa vidanpa chanin, wasikita kutari kutiri chay basurata chuqay, chay basurata kañaykuy. A su nombre, a su gloria. Hinaptinqa imaynataq qamkunaqa kaypi kachkankichik, aleluya, gloria a Dios, wasikichikqa sirviendo paganismo del mundo, perversidad del mundo, Dios santo, bien embanderado. A ver, piensen. Imaynataq kara llapa fariseo, uyarichik. Fariseokunaqa kara Si estudiarán que la vida de los fariseos, fariseokunaqa kakura papá, religiosos políticos, religiosos políticos, religiosos políticos. Llapa escriba cara, religiosos políticos. Hasta sacerdote de aquel tiempo, religioso político. Chaymi Tayta Dios nira. Sacrificiota kay llaqta ofrecemuwanmi. Carnerotapas kankamuchkankum, torotapas kankamuchkankum. Toropa asin wiranpas wiswirikuchkanmi, carneropa wiranpas wiswirikuchkanmi. Manam chayta munanichu. Manam chayta aceptanichu. Hinaspanmi Tayta Dios nira cielomanta qawamuspan, kay runakunaqa simillanwanmi alabawan asuykamuwan. Simillanwanmi respetaq tukuwan, pero corazonninqa karupim ñuqamanta. Corazonninpiqa kakuchkanmi paganismo, corazonninpiqa peleakuy, chiqninakuy, kaminakuy, tratanakuy, qawanakuy, waqllikuy, suwakuy, qanrakuy, perdikuy vidankupi. Claro. A su nombre. A su gloria. Kaypiqa karuta Viernes Santo. Wasikipiqa, chakraykipiqa, campoykipiqa. Ay, Dios mío. Chayna salvakurusunchu? Chayna Diospa presenciaman chayarusunchu? Chaynatam Israel llaqtata Tayta Dios qawaykamura wara-waranqantin runata, warmita, qarita, jovinta, sipasta, profesionalta, haciendadota, empresariota, todo. Libro de Isaías, capítulo 7. Pero umachaykimanta ama lluqsichunchu, capítulo 29, versículo 13. Umachaykimanta ama chay palabra, chay texto bíblico lluqsichunchu. Isaías 7:14. Isaías 7:14. Imanintaq? Por tanto el Señor, perdón, por tanto, el Señor mismo os dará señal. Y aquí una virgen concebirá y dará a luz un hijo, y su nombre llamará Emanuel. Imaninataq kay kanan qawamuychik, entendimuychik. Tayta Dios primero nin, kay llaqtaqa simillawanmi asuykamuwan, rimayllawanmi respetaq tukuwan, pero corazonninqa karupim. Ya está. Chaymanta seguisunchik textos bíblicos hinaptinqa niwachkanchikmi, manam ofrendanpas, manam sacrificionpas, manam imanpas agradawanñachu. Hinaspanmi Dios Tayta nin alto cielomanta qawamun. Wara-waranqantin warmita. ¿Acaso manachu chay tiempopi karaq warmi? Karamik warmi. Tanto warmita qawamun. Hinaspanmi wara-waranqantin warmimantam iskay warmita akllarun. Iskay warmi quedaron Señorpa agradonpaq. Uyarichkankichikchu? Wow. Hinaptinmi wawqi pani chay iskay warmim Señorpa akllasqan. Chaymi Señorpa plannin, chaymi Señorpa propósiton. Huknin warmi pitaq? Dios mío, necesitamos cable. A veces kay locura kayllayta aguantawankichikchu. Hukninpam sutin Elizabeth. Hukninpañataqmi sutin María. Uyarichkankichikchu? Kananmi trabajasunchik entendewanaykichikpaq. Uyariwachkankichik sumaqchatachu? A ver, panay hamuy, sanom kachkanki, hamuy. Qammi kanki Elizabeth, qusaykim Zacarías. Kaychapi sayanki, listo. Pim kanqa pay? Fuerte, pim kanqa pay? Elizabeth. Hayka wataykipitaq kachkan? 57. 57 kipiña. Más o menos pantayna tumpaman chakarapaymanta. María, pani, hamuy. Qammi kanki María. Venga, hija. Qammi kanki dichosa mujer. Pim pay kanqa? Tayta Dios nin, kay llaqtaqa Simillanwanmi asuykamuwan, rimayllanwanmi respetaq tukuwan, corazonninqa karu-karupim. Chay llaqtapa chawpinmantam hurqurun Elizabeth. Chay llaqtapa chawpinmantam hurqurun María. Paypa qusanmi Zacarías. Pitaq Zacarías? Sacerdote. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Machuchaña. Dios santo. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? A ver, papacha, hamay, papay. Hanmi kanki Zacarías, hermanos. Ahí está Zacarías, listo. Zacarías kaypi sayanqa. Ya está. Gloria a Dios. Uyariwachkankichikchu? Entendichkankichikchu? Hamay, papay. Qamñatan kanki José. Ahí está José. Listo. Tayta Dios akllachkanchu icha manachu? Israel llaqtamanta hurquchkanchu icha manachu? Dios mío, Israel llaqtapa chawpinmanta aparte hurquchkan. Ya está, entendepaqqa. Pim kay? Elizabeth, pim pay? Zacarías, sacerdote pay, paykunas kasqa machurru. Mana churiyuq, mana wawayuq. Castellanopi nin estéril. Quechua Pero hay una palabra dice joyuq, ¿no? Dios santo. Kay Zacarías yaykuchkarqa papacha mamacha payman tiempo tocaruptin sacrificio presentaq. Altar ukupis kurkuykachachkarqa kay Zacarías. Señorman sacrificio presentanapaq lugar santísimo ukupi. Hinaptinsi ladonpi rikarirun ángel yuraq pachayuq. Hinaptinsi ángel rimapayan Zacarías, mana churiyuqmi kanki. Kananmi esposayki embarazota uqarinqa. Zacarías uyarin. Sutinmi kanqa Juan. Pero machuñam kani, manam chayqa importanchu. Elizabethpas mamakuña más de 60 años, importanchu chaypas. Para Dios nada imposible. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen Cristo vive? Dios santo, gloria a Dios. A ver, vamos, papá. Elizabethmi embarazota uqarirun. Wiksachayuqña mamakuchaya. Wawam nacerun qhari. Chaymi Juan el Bautista. Chawpipiña sayari. Mirachkankuchu, mirachkanchu icha manachu? Elizabethñataqsi manas Josewanqa kasqa casaduraqchu. Oh, perdón, María. Aceptanakusqallaraq, pero kuskaña. Mana tupaykusqachu Mariataqa. Mariaqa kakusqa virgen, kuyayllapaq warmi, 25, 26 años de chikakura, no sé, pero respetuosa chica. Soltera maravilloso. Ángel payman chayaramusqa. ¡Wow! Angelwan parlayta qallakuykusqa. Pitaq angelwan parlarqa kay warmi makita uqariykami? Natis. Ni riqsinkipaschu, yachankipaschu. Pero Mariaqa parlasqa angelwan. Ángel nisqa María wiksayakunkim, wawam wiksaykipi rikarinqa. Hinaptin Mariaqa nisqa manataq ñuqaqa casaduni qaritapas riqsinichu, imaynanpitaq mana qarita riqsinichu nira, era virgen, mana Josepa tupaykusqan. Uyarichkankichikchu? Kananqa jovenninchikkuna, sipasninchikkuna primero imatam ruwarun? Wawachata. Hinaptinsi wawqi panikuna ángel nin María, manam qharipa tukasqanchu wiksayakunki. Tayta Diosmi qampi graciata tarirun. Wiksaykitam vientrikitam Tayta Diosman prestanki. Chaymanmi hamunqa obra y gracia del Espíritu Santo. Wawam rikarinqa vientrikipi. 9 mesesmi embarazota uqarinki. Qanmantam chay wawa nacenqa, chaypam sutin Salvador del mundo. ¿Cuánto dicen amén? Joseyqa Mariata yacharun wiksachayuq kasqanta. Joseyqa nin, imaynataq kay Mariaqa wiksayuq rikarirun mana tupaykuchkaptiy? Maypitaq tuparani kay Mariata? Kay Mariaqa saca vuelta ruwanchik. ¿Sabes imata ruwarusaq? Kay Joseqa kakusqa super caballero, justo. Hinaspa sunquntin, amam insultasaqchu, ni rimapayasaqchu, ni imata nisaqchu. Kanan tardillam kay wasi puñuykusaq, paqarinqa a las 5, 4 de la mañana chinkakusaq. Chayllapi qawarini kay José kakusqa caballero. Kanan tiempo jovenninchikkunaqa chayna pasarunqa seguramente enamoradanpa punkunta aysaramun. Tragota wenguras por más evangélico tragota wenguras a patada limpia punkunta ventananta ñuturamun. Pero Joseqa mana chaynachu kakusqa, Joseqa aguant, Dios mío, resisteykusqa, aguantaykusqa. ¿Cuánto dicen amén? Chay última tarde puñuykusqanpi Tayta Dios rimapayaron Joseyta. José, Mariaqa manam runapatachu, qaripatachu wiksayakun. Espíritu Santopatam. Espíritu Santotam. Qari wawam nacinqa. Sutinmi José, perdón, Jesús, Salvador del mundo. Ama Mariata mancharichu, chaski esposaykipaq. Joseyqa riki chaypi María malaqakuyku. Y wawa nacinankama mana José Mariata tupaykunchu. Tremendo caballero. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? A ver, vamos a buscar a José. Maypita José tatarinamusunchik. A ver. Ven, papá. Ven, ven, ven. Paymi kanqa Jesús, Jesusqa simpático. Ahí está. Kaychapim sanki. Kaychapim, kaychapim. Ya, María, Jesús, José, Elizabeth, Juan Bautista y... Oh, Dios mío, mirachkanchu icha manachu? Israel llaqtamanta Tayta Dios hurquchkan. Chaypaqmi nira riki, kay llaqtaqa simillanwanmi asuykamuwan, rimayllanwanmi respetaq tukuwan, corazonninqa karupim manam gustawanchu. Daré señal por una virgen. ¿Está cumpliendo profecía o no está cumpliendo? ¿Eh? Hinaptinqa papacha mamacha, kay Juan Bautista imatam ruwarunqa Jesusta qayna punchaw nichkaraykichik. Río Jordannintakama hamukuchkasqa camello qara pachayuq, mikunanmi kasqa miel silvestre y langosta, manam payqa restaurantepichu mikusqa, polleriapichu mikusqa, cevicheriapichu mikusqa, ni hostalpichu puñusqa, desiertomanta lluqsiramusqa. Jesusta bautizaron. Jesuswan tupanakurun cara a cara, frente a frente. Jesusta bautizaron a su nombre, a su gloria. Chayllapirami kawankichik. Imayrangapas sayawankichik, no se no me quejen, ¿no? Bautizakurunña chay qayna punchaw nisqaykichik, ¿cuántos procesos Jesús había pasado? Dios mío. Rimarichik, ¿cuántos procesos? Wakinnikichikqa siete procesos. En una palabra, siete pruebas. Jesús pasó. Qanchis procesota pasaruspan demoniota derrotaron, ganaron. Jesús qallakuykunqa su carrera ministerial. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Dios santo. A ver, Jesús qallakuykuña carrera ministerialninta. Primero hayka discipulotam qayaron? Vamos, hayka discipulotam qayaron? 12. Pawamuy papay. Qammi kanki 12 discípulos. Hukllallaña representan 12 discípulos. Hamuy papay. Ya está. Jesús qayarunña 12 discípulos. Ya pusay papay filanchikman, pusay, pusay. Lleva, lleva nuestra fila. Dios mío. Mirachkanchu icha manachu? Uyachkankichikchu icha manachu? Bíblicamente estoy hablando. Jesús, ¿dónde estás? Sigue papay. Kananqa pasaron maymanñataq. Apostolin kasqa Pedro. Pedropa warmin kasqachu icha manachu? Suegranqa kasqachu icha manachu? Icha suegrallanchu kara, manachu warmin kara? Warmin kaptinchik suegranqa karapas, mana mana warmin kaptin ima suegran kanman kara Pedropa. Pedropa wasinta pasan. Pedropa wasin, a ver, mayqinta kanqa Pedro, mamay kanki, amay. Hamuy, hamuy, hatari, mija. Paysi Pedropa suegran. Imaynatam Pedropa suegranta tarirusqa Jesús? Unqusqata. 40 grados temperatura, 45 grados temperatura, una vez wañuypiña agonizachkaqta. Jesús chayaron, makita churaron, reprendieron, fiebre pasaron. Pedropa suegran sanuyaron. Pedropa suegran sanuyaruspa mikuyta preparayta atendiyta qallayku. Hinaspaqa Jesuspa qipanta pasaku. Llipa papay pasaku, pusay, pusay, pusay. Dios santo. Ña kay filapi kakuchkaña María, José, Jesús ganaronña, Pedropa suegrantapas, 12 apóstoles, mirachkanchu icha manachu. Elizabetpas kachkan, chaypi Juan Bautistapas, aunque sea carcelpiñapas kachkan, ¿qué importa? Ahí está Zacarías, está mirachkanchu icha manachu. Wow. Dios mío, ni chayllatachu, si Jesús sigue caminando. ¿Sabes maytam chayaron? Yachayta munankichikchu? Chayaron papana, tantom chaymanta rimakuna rikakuchkan Jairopa wasinta. Jairo. A ver, pitaq kanqa Jairo, a ver. Waka, hermanonchik yuraq pantalontapas pusamuy Jairo de una vez. Jairopa wasinta chayaron. Jairopa wasin, Dios mío, pusaykamuy papay. Wak hermananchitapas aysaramuy, tiyaq hermananchitapas aysaramuy. Chaymi chay chaylla pusay papay. Ahí está pasan, ahí está Jairopa warmin. Warmi churinta 12 años de huknin kaqninta aysamuy papay. Chayllapi saychik, chayllapi say. Imatam Jairopa wasinta chayaruspa Jesús ruwarusqa Jairopa churin wañurusqa. 12 años de sipaschata wañusqamanta kawsarachisqa. Kayqa kaypi Jairo, kayqa kaypi warmi, kaypi Jairopa churin. Dios mío, alladinsi kayman huñunakuychik. Mirachkanchu icha manachu? Kanan yuyaraychik, llapa fariseo, llapa escriba, llapa saduceo imatataq ruwachkan? Feliz de la vida. Ya están reventando. Kaypim kakuchkan fariseo, kaypim kakuchkan escriba, kaypim kakuchkan saduceo, kaypim kakuchkan sacerdote, kaypim kakuchkan emperador de Roma, kaypim kakuchkan rey, perdón, rey Herodes, kaypim kakuchkan Poncio Pilato, kaypim kakuchkan hermanos, grupo de Sanedrín, kaypim kakuchkan la cúpula de Sanedrín nisqanpas kakuchkan kaypimiki. Qawachkankuña kaykunata ya están mirando ya. Dios santo, ¿cuántos dicen gloria a Dios? Señorninchik Jesús, hamuy papay, seguimos batallando. Señorninchik Jesús, hermanos, Monte Olivos urquman urqurusqa multitudes. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Y acá, hermananchik, así que eran 1000 personas representachun, pusamuy makinmanta. Monte Olivos urquman urquman wakchika warmi qarita warmita, Dios mío, no sé kakuchkaña siquiera 800, 900. Señorninchik sigue caminando. Milagrota haykapam ruwarusqa? Para 4000 y para 5000. Señorninchik Jesús apostolninkunawan parlan, desiertopi kakuchkara yaqa 5000 warmi o qhari kimsa punchawña mana mikusqa yarqaymanta. Hinaptin apostolninkuna maypim Pedro kachkan? Aqanpi apostolnin kachkan. Pedro parlan, apostolninwan Jesús parlan. Apostolnin nin kay llapa runata despidiruyña, yarqaymantam caminopi wañurunqakupas. Hinaptin manam kaypi kanchu ni restaurant ni imapas kanchu mikuypas. Hinaptinmi Jesús nin, manam hinachallataqa kachaykuchwanchu, kay qamkunamantam lluqsinqa imapas. Manam imaykupas kanchu, may panaderiapas kanchu. Pay nin, haykataq quqawnikichik kachkan, kachkanchu tanta? Hayka tantallam kasqa? Pichqa tantalla nin. Huknin nin iskay challwacha kachkan, kankacha challwa kankacha. Chaymanta milagrota ruwarun haykapaqmi? 5000paq. Huknin hermananchikta pawarachimuy 5000pa valorninta. Pasamuy pani. Ahí está, ¿ve? Sombreroykipas kasqa Egiptopi hinataq. 5000. Kaypi kakuchkaña por lo menos, hermanos, 6000, 7000 Jesús qatiq. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Chaymi chay promesa cumplikuchkan. Señor Jesús nira, kay llaqtaqa simillawanmi asuykamuwan, simillawanmi rimapayawan, corazonninqa karupim. Chaymi Mariata akllarun, chaymi Elisabetta akllarun. Paykunamanta nacimuqmi hamukuchkan wara-waranqantinña. A su nombre. Kanan kaychallapi tanteaykuchik. María kachkan pipa lineanpitaq? Fariseokunapi, escribakunapi, sacerdotekunapi, en la línea de Jesús. Chaymi ñuqa nini, kaymi línea positiva, llapa fariseo escribañataqmi línea negativa. Wow. Bien, Jesús sigue caminando. Señorninchik Jesús sabe si inatam tarirunqa papay mamay. Chay chaypi paralítico 38 años qarita aysarami corre, corre. Dios santo. Señorninchik Jesús kachkarqa Jerusalenpi. Kachkasqa chaypi papay mamay. Fiesta de los judíos, 7 días. Chaypi kakuchkan llapa fariseo, escriba, sacerdote, llapa sacerdote chaypi kusikuchkanku chaypi. Ahí están, hermano, en sanidad milagro kanchu. Jesús tariramun paralítico 38 años nacidunmantapuni. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Pues hay que papay. Kay paralíticum kasqa familianpa ayllunpa millakusqan, desahuciasqa. Chaysi alto cielomanta bajaykamuq chay estanque Siloé nisqanmi karqa yaku. Chayna chaypi yaku kara alto cielomanta ángel bajaykamuspa yakuta kuyukachiptinsi suchukuna, ñawsakuna, wiqrukuna, paralitikuna, mana puriqkuna wichikuyku yakuman sano lluqsimuq. Chayman paralitikota aparusqaku camillapi. Wañuchunpas kaypiña asnachinmi wasinchiktapas nispan. Chaysi ángel bajamuspan yakuta kuyuchispaqa musyallan paralítico. Hinaptinsi pero manas pipas kaqchu yanapaykuynin. Cuerpunta wañusqata tawanpa arrastachkaptin huk ganarun. Chayna kachkaptinmi Jesús tarirun. Asuykurun qawarun, por favor, por ahí hay un celular, creo. A ver, chay wawata, chay wawata upallaykachay celularta, por favor. No estamos en eso. Chaykunam ilacionta perdewanchik. Hinaptinmi Jesús chayaruspa paralíticota nin: Sanoyayta munankichu? Ari, Señor. Manam pipas kanchu kay yakuman winaruwaqniy. Lamita cuerpoyta arrastachkaptiymi juganaruwan. Hinaptinmi Jesús nin: Ñuqam niki, sayariy. Paralítico 38 años nacimientonmanta mana puriq, tiyarun, sayarirun. Milagro. Hinaptinmi Jesús nin: Camaykita qipikuykuspayki, corre wasikiman ripukuy. Paymi pasan wasinman, chayarun taytanman, mamanman, familianman. Llapa familia qawarun, ya ves. Allinpaqmi yaw qipirunachik wawaya chayaramun kaman qipikusqa. Paralítico nin: Manam ñuqaqa chay yakupichu sanuyamuni. Gracias lata colchonllayki, lata frazadallayki. Kay wasipi millasqa karani, kay wasipi mana allin qawasqa karani. Kananqa pim sayaraykuchaywan qhipantam ripukusaq. Toma tu frazada, toma tu colchón, toma tus cosas, me voy. Señor Jesuspa qhipanta pasakun. Señor Jesuspa filanman yaykukuyku. Llapa fariseo, llapa escriba tuqyachkanña. Jesusta imaynallapas hapiruypaqña kachkanku. Pero Señor Jesús qatiqkunaqa mirakuchkan. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Sigue papá, hamuy Jesús, sigue. Ahora sigue joven, wañurusqa, sepulturaman apachkasqaku. Corre papá y jovinta, maymantapas aysaramui, rantiramuypas aunque sea. A su nombre, gloria. Mayqin qaritapas pusami, su warmitapas pusami, ¿qué importa? Hinaptinmi wawqi panikuna, mira, Señorninchik Jesús Nain llaqtaman yaykuykuchkan llapa apostolninkunawan, qatiqninkunawan. Chaypis Nain, chay Nain llaqtaqa karqa kay hina fortificado, chaypam sutin fortificado. Huk chaychalla punku yaykuna, huk chaychalla punku lluqsina, chaypam ciudad fortificada. Nain llaqta chayna kara. Punkunmanta yaykuykuptinku, tanto Defuntota apachkasqakuña panteonman. Ahí está. Paychu chay joven de 17 años. Ven, papay. Gloria a Dios. Kay nayin kaytam apachkanku papay Pillacapi. Huk warmiñataqsi ladunta rirachkan llakichata waqastin. Manas vidanpas vidanchu. Hinaptinsi Jesús niykun, warmi imamantam waqanki. Hinaptinsi warmi nin, qaynachalla suqta killa qipachallata qusay wañukun. Qusay wañukuptinmi kay waway consuelawara. Único sapachallan waway. Ñuqa mikuchisayki, ñuqa mantenisayki, ñuqamanta mamay, manam ñuqa wañunaraqchu kawsachkani. Consuelonta tarisqa. Pero wañuy chayarusqa, wañukun. Sepulturamanña apachkasqaku. Jesús chayarun apostolinkunawan sayarachin. Hinaspan nin, warmi nin, kananmi wawayta sepulturaman apachkanku, paytam sepulturaman churaykunqaku, ñuqapas hina hawaman wichukuykusaq kuskatam pampawanqaku. ¡Qué dolor! Hinaptinmi Jesús nin, joven, qamtam niki sayariy. Pillakamanta bajaykarachinku, joven kuyurirun. Joven sayarirun. Katatatastin. Cuerpo frío. Llapa runa quedaron imaynataq. Warmi, a ver chay chay warmi, chay llapa chay resucitaq joven qhawaqkuna mundomanchu kutikun, Señorpa qipanpichu. Añadite más, papá. Mirachkankuchu icha manachu? Noticiaqa corrikuchkan llapa fariseo, llapa escriba nin. Jairopa churintapas sanoyarachin. Wañusqamanta kawsarachin. Naín llaqtapipas sepulturaman apachkaqtaña kawsarirachin. Sepulturapas hina quedakun. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Sigue buscando, papay. Gadarenota, wak wakmanta, loco Gadarenota hurqurami. Señor Jesús, Gadara llaqtaman chayaykuchkasqa. Gadara llaqtaman chayaykuchkaptin, papay, mamay, Dios mío, panteonmanta lluqsikaramun imam. Kananmi chay endemoniado Gadarenota riqsinkichik. ¡A su nombre! ¡A su gloria! Paychu Gadareno, ya trazampa, cierto, Miki. No te preocupes, papá. Uyarichik. Chay loco Gadareno, chay Gadara llaqtapi kakurqa manchakuypaq. Las 6 de la tarde, 5 de la tarde mantaqa manas qhari warmi urqupi purillachu. Loco Gadareno lluqsiku panteonmanta tukuy urqupi rumikunata kuchpastin rumikunawan takakustin luqyakamuq condenado. Maypitaq yachara panteonpi. Mana pachayuq una vez qalacha. Manas papay chay imapitaq puñura sepulturapi. Imatataq mikura? Restaurante kanmanchu kara? Panadería kanmanchu kara? Kanan hina almata pamparuqku, kutiriqku, qhipanta aspiruq, aysaruq, chaypa aychanta mikukuq. Eso era Gadareno. Chaywan Jesusta qhawarunku chay madrugado barcomanta bajaykaramu, Señor Gadara allpata sarurun. Dios mío. Llapa demonio papay panteonmanta pawamun. Gadarenontakama. Endemoniado loco lluqsiramu. Llapa runa qayakamu. Pillaraq wak runakuna. Mayllantaraq mikurunqa. Qayallaychik. Cuidakuychik. Loco condenado panteonmanta lluqsiramun. Jesusqa nin allinmi. Dios mío. Parte qawaykuchkanña, gracias papay. Kayna kaptikiq patente mamá. Manam Gadarenopachu kanki. Gracias, papá. ¿Sabes iman suceden? Señormanña asukuykuchkan. Qawanakuychikyan. Llapa runa nin. Ay, imataraq ruwarunqa wak yuraq pachayuqta. Dios santo. Llapa qawarinanpaq lukuqa qunqurakus qunqurakuy papay. Ya estaba de rodillas. Llapa runa qawarun. Familianchu, amigonchu imata. Llapa qawarinanpaqqa Señor abrazarayachkasqaña. Llapa qawarinanpaqkupaqa caminonta ripukuchkasqa locontinña. Gadara llaqtaman siqakuykun. Santo amado. Llapa runan yaw imataq waqapi. Mikunankutapas dejansi, chakrankutapas dejansi, tiendankutapas dejansi, llapa ima ruwaninkutapas dejansi. Dios mío, qhipanta siqakuykunku. Tapukunku. Pitaq chay runakuna hamura? Loco pusakusqa. Señor Jesusmi. Imaypitaq kachkan? Wak ukupim kachkan. Tanto runa kaypi hinapas kachkasqa. Runakuna hamun manchay manchaqlla punkuchamanta pawa imaramunmanta yaw miku imaruwachuwanchik. Locoqa manaña locoñachu kasqa. Chukchantapas ruturusqaku, saprantapas afeitarusqaku, pachan bañarachisqaku, musuq pachawan churarachisqaku, Señorpa muquchanman churaykuspanña kaynaña locoqa uyarikuchkasqa simi Señorpa siminmanta palabra lluqsikuqta. Kaypiñam kanki kanaq loco gadareno. Chayman agrupakuy. A su nombre, mirachkanchu icha manachu? Entendiqa entendiwachkanmi. Y hasta kaypi papay kakuchkanñam siquiera 3.000, 4.000, 5.000, 6.000 personas. Señorpa qhipanpi, llapa fariseo, llapa escriba, llapa sacerdote religioso reventakuchkanña. Corre papay pasakuy, Lazarota corre maskaramuy papay, Martantinta y Mariantinta kimsanta arrastaramuy. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Yaqa wañukunan cercaña. Señorninchik Jesús chayarun maytam? Imam santo sutin kara Lazaropa kasqan? Betania. Betania, pamuychik hija, kasukamuychik, lluqsimuychik. Mariawan Martata urqumuy chaymanta. María, Marta, iskaynin chaypi kachkara Lazaropa paninkuna. Gloria a Dios. Wawantinpas hamuchunki importan. Ahí está. Maytaq Lázaro? Ahí está Lázaro. Yaw kaynam kay Lázaro kasqa riki. Ahí está María. Ahí está Marta. A la vista atrás ambas Marta, papi. Uyarinchik. Jesús chayarusqa ña Lazarota pamparusqa tawa punchawña enterrado. Jesús chayarusqa hinaptin María o Marta piñakun. Kananraqchu hamurunki? Qayaptiykichik hamuwaq kara? Kanmi chaynachakuna riki qamkunapipas. Hinaspa nin, kanan hamurunki, hermano, chaylla chayamuptiyki manam wañunmanchu kara. Kanan tawa punchawña pampasqa. Marta, Jesús nin, Marta. Maypitaq kachkan pampasqa? Panteonpiya. Jerusalenmanta judiokunaqa rikuchkasqataq Marta María consolaq. Dios mío. Hinaptinsi Jesusta Martawan María pusanku sepulcroman. Achka runakunapiwan. Chayarunku sepulcroman. Hinaptinsi Jesús nin, wak rumita hurquruychik wak panteon wak sepulturan punkumanta. Hinaptin Marta nin, Señor, manachu cuentata qukunki kayqaya kaynataña asnakamuchkan. Ve. Dios mío. Manachu Jesús nin, Marta, no te he dicho si creyeras verás la gloria de Dios. Chayqa Señor kanqa riki kanqa chay punchaw kawsaqmi haykapay watachik chayqa. Jesusqa mana rimachkara chay tiempomantachu, Jesusqa rimachkara presente. Jesusqa autoridadwanña nin, María o Marta chay rumita urquchi. Imapaqchi kanaraqmi hamunpas rumita urquchi, urquchi. Chay rumita urquchi. Urqurachinku. Jesús ayaykun alto cielota qawarin. Señor, envía el alma de Lázaro. Lázaro kawsarirunchu icha manachu? Lázaro, sal afuera! Lazaroqa lluqsiramun umanmanta chankinkama una vez vendawan wantusqa kaynallaña. Asnarikustin. Marta qawarun kay Martawan María pampapi pitpitiaraku. Estaban mirando la gloria de Dios. ¿Cuántos dicen amén? Israel llaqtaqa imatapas qawanchu, llapa chakisinqa imatapas qawanchu, Dios mío. Pero kaypiqa kakuchkan, hermanos, papa, Tayta Diosmanta, Tayta Diospa caminonpi sayaqkuna. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Dios mío, chaypiña Martapas, kaypiña tarikun papay, Mariapa filanpiña tarikun José, kaypiña tarikun pim karanki qunqaruni. Ah, Pedropa suegran, kaypi 12 apóstoles, kaypi no sé pikunaña kankichikpas, no sé todo, ya está ya. Llapachan Señorpa qayasqan, ¿cuánto dicen amén? Bibliata leey, chaymi kaykuchkan Bibliapi. ¿Acaso ñuqa rimachkani fuera de la Bibliachu? Al contexto de la Biblia. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Aquí están todos, aquí está Gadareno, aquí está, hermanos, resucitado de muerto, la chiquita de 12 años, ahí está pues la hija de Jairo, ahí está Jairo, todo ahí están, Dios santo, tanto la grimanapa, faltan, sigo, sigo Bartimeo, faltan, uy, tantos milagros que ha hecho el Señor, chay runaqa Señorpa qipanpi, pero kanan ñuqapa tapukuyniy. Uyarimunchik kanan. Kaymi línea positiva, kayñataqmi línea negativa. Kaypi kakuchkan el pueblo de Israel, kaypi kakuchkan fariseo, escriba, sacerdote, kaypi kakuchkan emperador de Roma, kaypi kakuchkan Poncio Pilatos, kaypi kakuchkan llapa umasapa, llapa yachachikuq umasapa autoridadkuna, padres del pueblo, ahí están pues. Pero kaypiqa kakuchkan Señorpa caminonpi sayaqkunaña. Chaypaqmi Señor niykura, kay llaqtaqa simillawanmi asuykuwan, palabrallawanmi respetaq tukuwan, corazonninqa karupim. Chaymi Mariata hurqun, chaymi Martata hurqurun, ya, o sea, perdón, Elizabeth, ya está ya. Hinaspam wawqi panikuna kanan qamkunapaq tapukuy. Kaykuna iglesiañachu icha manaraqchu? A ver, qamkuna imaniwankichikta. Iglesiañachu icha manaraqchu? Cero. No hay todavía. Imanintaq libro de... Ahí está, ahí vamos a la profecía. Imanintaq libro de San Mateo, capítulo 15, versículo 16. Perdón, capítulo 16, versículo 15, 16, 17, 18, 19. Dios mío. Libro de Mateo, capítulo 16, versículo 15. Manam iglesiaraqchu. Kanan tiyaykaramuychik, papay, pisiparaqchikmi. Ya está, ñam kaykama entenderuwankichikña, ya me han entendido, ya me están entendiendo. A ver, chaypi, qamkuna wasikichikpi rimaykichikpaq. Ñuqa umaymanta comentariota ruwamusaq chayta. Ima nichkanmi, sabes? Imam chaypi pasakura, uyariwaychik, entendiwaychik llaqta. Manam iglesiaqa kararaqchu, chaymi ñuqapas risin iñikuspay tapukullaq kani mayor hermanokunata. Papay, maypitaq iglesia formakura? Imaynataq iglesia hatarira? Imaynataq iglesia sayarira? Partim niwaraku Israel llaqtamanta, Israel llaqtaqa Egiptomanta lluqsimuspanmi, río Jordanta pasaruspanmi, partim niwara Jesuspa tiemponpim. Dios mío. Hinaptinqa Mateo libropiqa Señor Jesús chaymi primer profecía de Jesús. Kaynatam apostolinkunata tapun, 12 apostolinkunata Jesús chaynatam rimachkan chay Mateo capítulo 16 versículo 15. Kaynata nin: Qamkunaqa kachkankichik kay hawapi runakunawan cercallam. Ima nintaq kay runakuna ñuqamanta? Pitaq kani ñuqa kay runakunapaq? Hinaptinmi apostolkuna nin, ¿sabes ima ninmi Señor? Partim nin, qamqa kawaq Eliasi. Partinñataqmi nin, cualquier huknin kaqnin allin profetam nin. Señor Jesús nin, allinmi. Y kikin apostolkunatañataq tapun. Chaynata hawa runa riman. Y qamkunapaqa pitaq kani? Llapa apóstol llapachallan 12 apostolmanta con 11 apóstoles kurkukurun. Hinaptinmi hukllayllam umanta sayarirachin. Hatarirachin. Hinaspanmi nin, Señor, qamqa kanki Tayta Diospa churinmi. Hinaptinmi Jesús nin, Pedro, manam yawarchu ni aychachu kay revelacionta qusunki. Alto cielomanta Taytay. Paymi kay revelaciontaqa quykamusunki. Hinaptinmi nirwanki chaynata, hinaptinmi ñuqapas nisayki. Qammi kanki Simón, hijo de Jonás. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Hinaspanmi nin, sobre esta roca edificaré mi iglesia. Primera profecía, Señor kachaykurun. Kay qaqa hawanpim iglesiayta sayarichisaq. Hinaptinqa chayqaya palabra afirman manaraq iglesiaqa formasqachu kasqa. Diospa llaqtallanraq, no era todavía iglesia. Aunque Señorta qatichkarakuña milagrokunata, sanidadkunata qawaspan, maravilloso, Señorpa qatiqninkuqa kakuchkan nisyuña, pero no era todavía iglesia. Chayqaya palabra nichkan sobre esta roca. Maypitan rimachkan papay futuropi? Edificaré. Chay palabra edificaré mi rimachkan de presente a futuro. Pikunam kayta entienden suficiente, jovenkuna, sipaskuna. Paykunam kayta entendeyta deben porque paykunapa umanpim kay palabrakuna kayta deben. Payapa machupaqa kayta waspirunqa chullupasi hinapas, pachamanka hinapas. Pero llapa joven sipasqa umanmanmi takyachin kay palabrakunata. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Hinaptinmi wawqi panikuna, Señor Jesús ni kay qaqa hawanpim iglesiayta hatarichisaq. Pitaq chay qaqa? Pedrochu Jesuschu? Parteqa ninku Pedro. Religión católica nin Pedro. Pero yachakuyta munachu. Corapa qipa lluqanpas kachun, corapa qatayninpas kachun. Perdón kay palabrata nini, manam Jesusqa nichkan sobre Pedro nichkanchu, sino kikinmi referikuchkan sobre esta roca edificaré mi iglesia. Chaymi qamkuna cristiano evangélico yachanaykichik principio, base, fundamento. Imapaqta valiwanchik 20 años, 30 años, 40 años. Aleluya, evangelista. Ni yachanchikchu maypi sinqanchik kasqantapas. Ni principionchikta yachanchikchu. Esa es la primera profecía. Chaymi qawachiwanchik manaraq Señorpa iglesianqa nacesqaraqchu. Segunda profecía. Libro de San Marcos, capítulo 16, versículo 17. Ahí está. Capítulo 16, versículo 17. Ima nisqanta chay? Estos señales, uyarichik, estos señales seguirán. Palabras seguirán a futuro. Estos señales seguirán a los que creen en mi nombre. Echarán fuera demonios, hablarán nuevas lenguas, pondrán manos sobre los enfermos y matarán. Y sanarán. Santo Dios. Hinaptinqa chaymi segunda profecía. Primera profecía, sobre esta roca edificaré mi iglesia. Segunda profecía, estos señales seguirán a los que creen en mi nombre. Echarán fuera demonios, hablarán nuevas lenguas, pondrán manos sobre los enfermos, sanarán, vivirán cosas mortíferas, no les hará daño. Tremendo. A su nombre, a su gloria. Manam chay profeciaqa chay ratuchallapaqchu. Chay profeciataqa Señor rimachkasqa futuro. Libro de Juan, capítulo 15, versículo 20. Libro de San Juan, capítulo 15, versículo 20. Uyarimuchkankichikchu? Umaykichikchu manam pavarunña. Manam haypi ima kasqantapas senqallaykichik qawachkankichik. Libro de San Juan, capítulo 15, versículo 20. Ima nintaq? Preciosa palabra. Acordaos de estas palabras que os he escrito. El siervo no es mayor que su Señor. Si a mí me persiguieron, a ustedes también perseguirán. Por eso, tres profecías de Jesús clarísimo. Chaypi nikuchkan. Kaykunatam yuyarinkichik. También tiempo futuro está hablando. Kaykunatam yuyarinkichik. Kay qillqasqaykunatam yuyarinkichik. Manam sirvienteqa señorninmanta mayorchu. Si ñuqata persiguiwaraku, qamkunatapas persiguisunkichikmi. Wow, ahí está. Tres palabras, tres profecías. Como iglesia evangélica pentecostal de Jesucristo, kayta, papay, mamay, yachay, umaykipi. Maypitaq kanan, kanan uyarichik, qhawamuchik kayta. Maypitaq iglesia nacenqa? Haykapintaq kay sanidakuna, milagrokuna, señalkuna sucedikunqa? Maypitaq hamunqa, pani wawqi? A ver, chay persecución. Uy, Dios mío, kimsanmanta rimasqa, iglesia nacinanmanta rimasqa, hatun señalkuna pasakunanmanta rimasqa, chaynatan rimasqa kuyakusqay wawqi panikuna, persecución hamunanmanta. Hinaptinqa iglesiaqa kaytam yachananchik. Hinaptin iglesiaqa kaytam entendenanchik. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Ñaqa demostracionta ñaqa warunkichikña positivamente. Kananqa kay profeciaman chaymi nichkaykichik ñaqa qallarispa, Dios mío, payakunapa machakunapa umaykichik pawarunqapunim. Jovenkuna, sipaskunam, eso sí, lo tienen grabado en la mente. Imapaqma llapa jovenkunata qatirunkichik. La culpa tienen ustedes, pues. A su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. A ver, imaninta Jesús, libro de los Hechos, capítulo 1, versículo 8. Maypitaq Señor Jesús riman chayta. Me seréis testigos. Dios santo. Libro de los Hechos, capítulo 1, versículo 8. Pita, a ver, pita, a ver, ¿quién es? A ver, ¿quién tiene Biblia en la mano? ¿Cuándo recibiréis poder? A ver, a ver, a ver. A ver, a ver. Alguien, no hay nadie. Dios santo. A ver, papá, ahí está. Ven por acá, papá, ven por acá, ven por acá. Léanos, papá, ese versículo. Hechos 8, 1, 1, 8 dice, pero recibiréis poder cuando haya venido sobre vosotros el Espíritu Santo, y me seréis testigos en Jerusalén, en toda Judea, en Samaria y hasta los últimos de la tierra. Tremendo. Señor Jesús nikuyku. Atiymi hamurunqa. Atiytam chaskirunkichik. Atiyta chaskiruspaykichikmi qamkunam kankichik chiqap testigo. Mana atiyta chaskispaykiqa, uyariy wawqi pani, aunque sea 20 años, 30 años, 50 años, evangélico, aleluya, pero mana kay atiyta chaskispaykiqa, eres falso testigo. Atiyta chaskispaykiqa, pimantataq rimanki, manam runa masikimantachu rimanki, manam vecinoykimantachu rimanki, manam familiaykimanta, amigoykimanta, pimanta rimankichu. Kay ciertoypi chiqata chaskispaykiqa rimanki Jesucristomanta, Tayta Diosmanta, Espíritu Santomanta, alto cielomanta, salvacionmanta, sufrimiento eternomanta. A su nombre, a su gloria. Verdadero testigo. Aunque sea wañuyman churasuptikipas, Dios vive, Cristo vive. Aunque sea juicioman apasunki, condenación, sentenciaman apasunki, Dios vive, Cristo vive. La palabra es de Dios. ¿Cuántos dicen amén? Chaymi verdadero testigo. Manam pipas maypas Tayta Diospa atiynin chaskiqa papay mamay siminta wichqanqachu. Carcelmanña wañuymanña churasunki. Diosmantam rimachkanki, Jesusmantam rimachkanki, Espíritu Santomantam rimachkanki. ¿Estamos o no estamos? ¿Estamos o no estamos? Hina qatiqnin. ¿Qué dice? Libro de los Hechos, capítulo 1, versículo 14. Dios mío, algo importante. A ver qué dice. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen sí, Señor? ¿Dios vive o no vive? Dios vive, todos digan Dios vive. Tayta Dios kawsakun, maravilloso, poderoso. A ver, maypitaq ñuqapapas hay veces, papá. Ay, un poquito de paciencia, un poquito de amor, un poquito de gozo. Gracias al Señor. Versículo Hechos 1.14. 1.14 mamita. Todos estos perseveraban unánimes. ¿En dónde? En oración y ruego. Kanan kaychata uyarikuchik pani wawqi. Maypis kay. A ver, vamos. Todos estos perseveraban unánimes en oración y ruego. Con las mujeres y con María, madre de Jesús, y sus hermanos. Wow. Señorpa wawqinkuna kasqachu icha manachu? Gracias, papá. Uyariy karan, atendimuy kayman, entendimuy kayman. Señor Jesusmi Monte Olivos urquman urqurun más de 500 personas. Chaypim quykamun instrucciones, última instrucción. Chaypim kachkan María, chaypim kachkan Elizabeth, chaypim kachkan si José estaba allá, ahí estaría. Todos, chaypim kachkan llapa qatiqkuna, 500 runa. Chaypim Señor nin, amam Jerusalenmanta lluqsimunkichu, Taytaypa promesan hamunankama. Chaykama no ha nacido todavía iglesia, escuchen. Hinaptinmi chaypim nin, suyankichikmi Taytaypa promesan hamunankama. Chaypis kachkarqa huk cuarto aposento alto nisqan, chaypis kachkarqa llapa apostolkuna. Chaypis kachkarqa Jesuspa maman María. Chaypis kachkarqa Jesuspa hermanonkuna José, Jacobo. Chaypi kachkarqa Judas, chaymanta huknin imam sutin? Simón, creo. Tawan hermanonkuna, mamanwan kuska. Pero chay hermanonkunaqa, gracias papá, Dios te bendiga. Manaña chay hermanonkunaqa Tayta Diospa churinchu, Joseypa churinkuna. Jesusllam Tayta Diospa churin, Mariapa wawan. Pero chay Jesuspa tawa hermanonkunaqa Joseypa churin, Mariapa wawan. Hinaptinmi kuyasqay wawqi panikuna, hinaptinchu kanan tiempo llapa católico runamasinchik ninman, manam Jesuspaqa hermanon karachu. Manam Jesuspaqa sullkankuna karachu. Único sapachallanmi Jesusqa kara. Chaymi chay llulla, chaymi chay falsidad, chaymi iglesia cristiano evangélico kaykunata yachanayki. Pipas, maypas, catequistakuna rimapayasunki. Kay palabrakunata yachaspaykiqa allinta fundamentaykuspayki palabrata qawaykachiy, palabrata riqsiykachiy, palabrata willaykuy a base de la Biblia. A su nombre, a su gloria. Kaypaqmi papay mamay yachachkanchik riki, manam yanqapaqchu. ¿Estamos o no estamos? Chay 500mantas Señor nira. Kananmi kutinkichik. Amam Jerusalén llaqtamanta lluqsinkichikchu. Hinaspansi Señor llapa instruccionta quykuspa pasan karuchaman, chaymantas uqarikurun. Yuraq puyupa chawpinman seqakuykun. Llapa apostolkuna qawan. Partesnin kutiramunqam. Partesnin manañam kutimunqañachu. Partesnin rikariramunqam. Chayna cielota qawachkaptinkus, iskay yuraq pachayuq. En la Biblia está eso. Yo te estoy hablando de la Biblia, yo no te estoy hablando de otra cosa. Hinaptinsi yuraq pachayuq jovenkuna iskay rikaramun ladunpi. Hinaspansi nin, Galileokuna, qarikuna, Galileokuna, imataq qawachkanki alto cielota? Hinaptinmi ángel, o sea, chay huknin kaqnin rimarin. Señor Jesusmi ripukun. Paymi pasakun, chaymi payta qawachkaniku. No sé kutimunqachu imaynacha. Hinaptinmi angelkuna nin, imaynachallatam qawarankichik cieloman ripukuqta, chaynachallam kutimunqa. ¿Cuánto dicen amén? Chaynalla. chaypi rimachkanña la segunda venida de Jesús. Parte rin secretochapim kutimunqa, mana pipa qawasqanmi kutimunqa, pero Bibliaqa chaymanta puni afirmachkan que imaynatam qawarankichik, chaynachallam kutimunqa. Dios mío. Chaymi kaykunata yachanaykichik. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Laduykipi kaqta abrazayku, wasampa taqllayku, uyarichkankichu ni. Seguimos. Aposento altoman kutiramunku chay Monte Olivosmanta yaqa 500. Iskay punchaw pasaron, ya no hay 500. 400 challaña. Tawa punchaw pasaron, 400pas kanchu. 300 challaña. 300 challaña. Pasaron 8 días. 200 challaña. Llapa runa lliw parte chakranpiña, tiendanpiña, negocionpiña, trabajonpiña, ¿qué haces en piña? Pasaron 9 días. 150 challaña. 350 ya no hay. Chunka punchawman achikaron. Ya no hay 150. 120 challaña. Hayka challañam? 120 tiyachkanmanku karqa como las 9 de la mañana. Manas, manas danzachkarakuchu, manas papayki takichkarakuchu, sino tiyachkasqaku. Espíritu Santopa presencian chayaramun. Chaypi kachkan María, chaypi kachkan Jesuspa hermanonkuna, chaypi kachkan más Señor qatiq fielkuna. Ahí están. Kayta imapaqmi nichkaykichik. Ama católico runa Mariaqa ñuqaykupa favorniykupim. Mariaqa kayna ama nisunaykichikpaqmi kayta willachkaykichik yachanaykichikpaq. Ama umaykichikta muyuchisunaykichikpaq. Señorpa presencian chayaramun. Espíritu Santo wasita juntaron. Llapa qhari warmi lenguapi rimayta qallakuykun 120. Chaymi imaginakuni María ñuqanchikmi Jesús con libertad rimachwanchik Mariamanta. Imaynaraq María warmi masikichik Señor Jesuspa maman María. Lenguapi rimakura Espíritu Santopa juntasqan. Imata profetizarachus, visiontachus qhawara, lenguapichu rimaraq, danzakura. Imaynaraq María kara, qamkuna warmi kaspa nimanmi, papay Mariata imaynatam utilizaranki, qhawaykachiway. Sueñollapipas, visionllapipas, qalariyta munani Mariata, que tremendo, interesado chikawaqchik qamkuna astawan. Dios mío, chayqa chaypi María lleno del Espíritu Santo. Jesús hermanonkuna lleno del Espíritu Santo. Chay 11 apóstoles más sucesor Matías lleno del Espíritu Santo. 120 personas lleno del Espíritu Santo. Karan esos entes no hay. Maypitaq iglesia naceron. Huk chay chaylla wakinqa. Maypim iglesia naceron. En el aposento alto, rimarichik aposento alto. Rimari, aposento alto. Fuerte, maypim iglesia naceron. Fuerte, maypim iglesia naceron. Hayka runawanmi naceron. 120. Ima punchawmi naceron. Día del Pentecostés. Kaymi papacha, mamacha, pastormanta qallarispa, ministromanta, siervomanta qallarispa, papacha, mamacha, umanchikpi, imaynam cumpleañoykita, yo sé que hermananchita tapusa, hermana, haykapitaq cumpleañoyku, tal día, tal mes, tal año. Imay horataqsi nasqanki? 7 de la noche. Maypitaqsi nasqanki? Wasiy kuchupis. Colchonpa hawanpi, qara hawanpi, umiqa qara hawachanpis mamay unqukuwasqa chaypis nasisqani. Todito sabe. Y chaychu ñuqanchik papay mamay iglesiapa nasisqanta qunqaruchwan, ñuqanchikmi yuyananchik iglesiapa nasisqanta. Maypipas pipas tapusunki. Manam qamqa kanki paniy wawqiy. Cualquier sectachu, cualquier religiosidadchu, cualquier torpezachu. Kaynaya yachachkanki, maypitaq iglesia nacerusqa? Aposento alto. Hayka runawantaq nacerusqa? 120 personas. Ima punchawtaq nacerusqa? Día del Pentecostés. Way. Pipa presencianpitaq, pipa presencianmanta nacerusqa? Espíritu Santopa presencianwan. Chaymi cuatro cosas. A ver, rimarisun. Maypim iglesia nacerusqa? Aposento alto. Ima punchawmi nacisqa? Día del Pentecostés. Hayka runawanmi nacisqa? 120. Pipa presenciawanmi nacerusqa? Espíritu Santo. Como buenos pentecostales, como la iglesia de Dios, yachay kayta. Maypipas chaypipas, runamasinkimanpas, hermanuykimanpas, yachaykachiy, willaykachiy. Manam ñuqaqa rimachkayki, papay, mamay, cualquier filosofiatachu, manam rimachkayki cualquier imapas religiosidadtachu. Tayta Diosmantam base bíblico rimachkayki. A su nombre, a su gloria. Manam qamkunallamanchu. Tukuy lugar risqaymanmi kayta yachachichkani. Qayninpa Cusco llaqtapi a la iglesia de Maranata, chaypi llapa jovenkuna, más de 400 jóvenes, por jóvenes, 400 jóvenes quedaron admirados. Hinaspan parte jovenkuna nimuwan, pastor, esto nunca no nos ha enseñado. Nuestros mayores son teólogos, nuestros mayores son maestros, pero no nos ha enseñado esta línea, no nos han dado de conocer esta línea. Kaymi papay, mamay, qaripaq, warmipaq, jovenpaq, sipaspaq entendenanchikpaq. Chaymi nichkaraykichik ña, jovenkunam kaykunata umanpi yachayta deben, takyachiyta deben. A su nombre gloria. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Por ejemplo, kaypi huknin hermananchikkunata tapuykusa. Manam niwanqachu. Maypitaq iglesia nacirqa? Maypi niwanmi. Pero yachay umachayuqkunaqa takyachinkichik kaypi. Último, segundo pasoman pasaykunanchikpaq. Maypim iglesia nacerusqa? Ima punchawmi nacisqa? Hayka runawanmi nacisqa? Pipa presenciawanmi nacerusqa? Chaypim cumplikun Señor Jesús nira sobre esta roca edificaré mi iglesia. Chaypim iglesia nacen. Y manam chay profeciaqa chay punchawllapaqchu, llaqta uyariy, chay profeciaqa manam chay punchawchallapaqchu. Chay profeciaqa hamukuchkan hasta haykapakamam, hasta Señor kutimuspa iglesia pasachikunankamam. La iglesia sigue edificando. La iglesia sigue creciendo. Chay chaypi huk anexo papay nacenqa. Iglesia sigue creciendo. Musuq aynakuna hamunqa. Iglesia sigue creciendo. A su nombre, a su gloria. Manam chayqa paralizanqachu. Chayllamanta qatipaykuchwanchik. Libro de los Hechos, capítulo 2, versículo 31, versículo 41, 42, 43. Ima nichkantaq? Dios amado. Libro de los Hechos, capítulo 2, versículo 41, 42. Ima nichkantaq? Haykatataq Pedro ganarusqa? ¿Han escuchado ese mensaje o no han escuchado ese mensaje? Hayka waranqatam ganarusqa? 3000 almas, kimsa waranqata Pedro ganarusqa. Hinaspanpas kimsa waranqantinta bautizarusqa. Wow. Kanan hatun tapukuy chaypi. 120 más 3000. Mirasqanchu iglesia icha manachu? Señorpa nisqan cumplikuchkanchu icha manachu? Kanan yuyaymanarichik, 3000 runata huk punchaw chayllachu bautizarunmanku kara? Pensarichik, aunque sea 12 apóstoles han bautizado, pero un solo día no. Imachik fiestaqa kakura. Imachik chay día Pentecostesmantaqa fiesta qallakuykurqa, papay, mamay, Dios santo. Imachik taytapa atiyninqa kuyukura aposento altomantapuni, chaychik 3000 runapas entregakuykuraqku. Kananqa chay presencia kachkanchu? Chay atiy kachkanchu? No hay. Kananqa papay alal, chiri, wamanrasu, chunta, jarwarasu, alala, chupete. Dios amado, ¿dónde está el mover del Espíritu? ¿Dónde está Dios? Sutillanchikqa Pentecostal, icha kanchik Pentecostalchu kanpas. ¿Dónde estamos? Mi gran pregunta. Santo Dios. Ayuno wilanakursuanchik siquiera 7 días de ayuno. Imaya pasarunman? Imataya qawaruwaq? Imataya sientiruwaq? Imataya experimentaruwaq? Dios amado. A los 14 días de ayuno, escuché la voz de Dios. Cuando estoy llegando 18 días de ayuno, segunda voz. 18 días vení, Juan. Reuniré de los cuatro vientos del valle del Mantaro. Ay, iglesia chica, mira conga. Último anuncio, pe. Ayuno en colisión Huanca. ¿Cuántas cosas Dios ha hecho? Cosas grandes Dios ha hecho. Chaypi ñuqa nirani. Iglesia colisión Huancapi ayunota aparusaq. Voy a conversar con mi presbítero. Voy a conversar con mis pastores. ¿Acaso papay ayunopi ayunoman churaykullani a base del presbiterio yanaparuwanqam nispay? ¿Acaso paykuna yanapaykunchu? Hasta pastor masiykuna Huancayupi, papá, en mi contra. Este es plan político, este es plan político. Paco, ya pa cada uno, pastor, con iglesia, ayuno, ayuno. Yo sigo adelante. Domingo punchawta, chay ayunopaq, Coliseo Huanca. Terrorta planchachkani, papá, rinaypaq, pasanaypaq. 7 de la mañana, teléfono qayakaramun. Pastor, la llave del Coliseo Huanca perdió. ¿Pero quién ha perdido? El guardián de Coliseo Huanca. Pasani papacha, mamacha. 7:45. Coliseo Huancamanta, papay, calle Huancavelica, ferrocarril, runa colapi kakuchkan. Waklama igualito. Coliseo Huanca kichakuyku. 11 de la mañana, más de 4000 personas Coliseo Huancapi derramando lágrimas. Dios mío. 3 de la tarde. Dos varones, iskay qhari, asuykaramun. Somos de las Asambleas de Dios del Perú. Ñuqaykum hamuraniku espía. Plan político es nispa. Este no es plan político. Este es llamado de Dios. Abrazakuykus waqayta qallarin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Campo espiritual yaykuy es otro nivel de vida. Dios mío, chaymi nini, chay pichqa 3000 runata ganaron. Huk punchawlla manam bautizamanchu kara. Siquiera unos 3 días habrán bautizado. Santo Dios. Kusikuyqa. Taytapa kuyukuyninqa. Taytapa presencianqa. Kaypi kachkamanchu hukllapas. Chimpa, Ucupa iglesiamanta, Huanaspampa iglesiamanta, Casablanca iglesiamanta. Puede levantar su mano. No hay nadie. Huk tiempo chay Ucupa llaqtapi kachkani. Dios mío. Imataq pasakurqa chay tuta? Sábado tardita. ¿Cuántos conocían al hermano Gregorio Guamán de Acoria? Pay kachkasqa chaypi. Chayaykuspay punku qipachan wakna punku qipachanman sayaruni esposaypiwan. Hinaptinmi chaypi orakuchkasqaku chaypi. Oración tukuruptin qayaykaraman Pastor León, yo ha llegado, pase. Plataformaman qespiruni. Hermano anciano Gregorio, asuykaramos abrazaruman. Pastor, visiontam qawaruni. ¿Qué has visto, papá? Wak punku qipanpim machulla machulla lámpara achikachkasqa. Qawarini, qamllataq sayachkasqanki. Ñataq ñawichayta qimchiykuni, sigue la lámpara. Ñataq qimchikuykuni, o ñawiyta kicharini, qamllataq sayachkasqanki. Hinaptinmi chaypim Señor rimapayaykuwan, iglesia originaltas qawasun. Gloria a Dios. Kaymi taytapa podernin. Chay tarde, casa de oración taksachalla, pero chaymanmi runata buenarunku junta y juntaychata. Las 8 de la noche mensaje tukurawan, tukuraman, tuparuwan. Plataformaman qispiykuchkaptiy taytapa voznin linlichayman Espíritu Santo rimaynin. 5 minutos de mensaje, 12 minutos de alabanza. Guay, son órdenes. Ese se llama guianza del Espíritu Santo. 5 minutos mensaje, saludaykuspa, dos, tres palabras, texto bíblico, terminó 5 minutos. Hermano hermanos, acabó el mensaje. 5 minutos, Señor me ha dicho. Vamos a cantar alabanza. Tiempo cancho, ni teclado, ni cancho, no hay papá. Ni parlantitas, campana chakuna. Alabanza tatakita qallariniku. 7 minutos de alabanza, llaqta kuyurikurun. Iglesia, perdón, kuyurikurun. 12 minutos de alabanza, Dios santo imparable. 15 minutos de alabanza, warmikuna, qarikuna, wayrapa pukusqan hina mana sayay atipaq rikarikuru. Imataq yaykuramun? Dios amado. Otra vez, Espíritu Santo, unge a mis siervos. Plataformata qawarini, mayorkuna plataforma tiyakuchkan. Ñuqaqa qipa wiñay warma. Kasukunashayta mancharikurni. No, Señor. Yapachamanta autoridad niwan. Te he dicho unge. Esposayta rini. Pásame poquito de aceite, hija, que tenemos. Apaqani unquqkuna oranaypaq. Makichayman, dedochayman aceite churachaykuspay. Hermanos, pónganse de rodillas, hermano. Qallaykarachwan papanchik cancionmanta. Dios mío, autoridadwan presenciata sentiruni. Cada siervo makichayman. Poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios. Dios santo. Tukuruspa qawarinaypaq. Hermano Gregorio Gabán mana sayay atipaq. Un presbítero hermano que ha venido de Huancabrica, hermano yaqa púlpito ukumanpas winakurusqa. Iskay pastor obrerokuna warquchu misa ukunpi papay mamay chakillankuna tukukuchkasqa. Chaymanta huknin hermanonchik hatarimuspa nira, pastor testificakuykusaq. Sacsamarca llaqtapi kayna pasakurura, hinaptinmi kay hermanonchikwan iskayniyku iskapamaraniku Sacsamarca llaqtamanta Yananakupi chayaykuspayku kioscopi gaseosa cola realta tomaykuspayku rimaraniku, Leoncio Paco es anticristo, Leoncio Paco es falso, kaynakunata haykapinta qawaranchik, kayqa demonioñam nispaykum niraniku, pero kayqa ñuqaykutapas espíritu de anticristo hapirllawanku. Chaypim chay wawqichanchik. Papacito, chaymi interrupción. Suyachaykuwaychik, tukuchaykusqaychata. Hinaptinmi papacha mamacha chaypi hermano nira. Rupariychata sientiq kani, umachaykunapi rawraychata sientiq kani. Hinaspaymi nirani, soy lleno del Espíritu. Pero kaymi kakusqa ciertoypi atiyqa. Cuerpoymi ninapa rupasqan hina rupakuchkan. Manam resistiyta atipanichu. Chaymi papay mamay, hukmiki aychallawanpi kawsakuy, hukmi atiywan poderwan kawsay. A su nombre, gloria. A su nombre, gloria. A ver, papá, rapidito, por favor. Quisiera, hermanos, manam chawpipipas kanaraqchu. Hay mucho que hablar. Que aceleren rápido, rápido que aceleren. Chaychallapi quedaykusunchik, amam perdenkichikchu. Chayrami la mitadpi kachkanchik. Utqayllaman, hermano Pastor Juan. ¿Cuál? ¿El contillan con toda? A ver, hermanos, muy buenas tardes, hermanos. Vamos a contabilizar. A ver, Biblia grandes, Biblia grandes. Biblias grandes, a ver, Biblia grandes. A ver, cuenta, hermano. Biblia grandes, rápido, rápido. Cuenta, papá, cuenta, cuenta. Ahora. Ya, cuenta, papá, cuenta. Ya. Ya. Mirando, ¿no? Esa que lo vamos a hacer. Cuenta, cuenta, hermano. A ver, baja su Biblia grande. Chica, chica, chica. Uña, uñachi, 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 uña. Biblia chica, a ver. Cuenta, hermano, pues. Cuenta, papá, cuenta. Chica. Uñachi, uñachi, alto, chapo, alto, alto, mana, cuida, mucho. Ya, hermanos, ya, hermano, ofrenda, papá. Kay, kay la hermano, hermano tercero. Kay, kay la ya, ofrenda, hermano. Ofrenden, hermanos, para la obra del Señor. En la tiempo se le ofrenden, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecerá, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecerá, hermanos, para la obra del Señor. Desmimos, hermanos, para la obra del Señor. Desmimos, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecerá, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecerá, hermanos, para la obra del Señor. Ofrenden, hermanos, para la obra del Señor. Ofrenden, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecerá, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecerá, hermanos, para la obra del Señor. Desmimos, hermanos, para la obra del Señor. Desmimos, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecerá, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecerá, hermanos, para la obra del Señor. Aleluya. Ofrenden, hermanos, para la obra del Señor. Ofrenden, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecerá, hermanos, para la obra del Señor. Dios bendecerá, hermanos, para la obra del Señor. Ni pan ni agua faltará para los hijos del Señor. Ni pan ni agua faltará para los hijos del Señor. Dale tu ofrenda al fully para la obra del Señor. Traiga tu ofrenda al fully y para la obra del Señor. Ni pan ni agua faltará para los hijos del Señor. Ni pan ni agua faltará para los hijos del Señor. Traiga tu ofrenda al fully y para la obra del Señor. Traiga tu ofrenda al fully y para la obra del Señor. Ni pan ni agua faltará para los hijos del Señor. Ni pan ni agua faltará para los hijos del Señor. Traiga tu ofrenda al fully para la obra del Señor. Traiga tu ofrenda al fully para la obra del Señor. Ni pan ni agua faltará para los hijos del Señor. Ni pan ni agua faltará para los hijos del Señor. Traiga tu ofrenda al fully para la obra del Señor. Traiga tu ofrenda al fully para la obra del Señor. Vamos a dar solamente tres glorias, al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Gracias, hermano pastor. Tiyaykuychik. Continuasunchu, samasunchu. Imaninkichiktaq? Vamos a continuar. Gustasqasunkichikchu? Uyarichkankichik allintachu? Gracias a Dios. Rimaykuchkananchik algo importante. Testimoniokunapas kakuchkan, compartinakunapaq de las cosas grandes. Pero vamos a continuar con la palabra. ¿Cuántos dicen amén? Chaychallataña chuyan. Chaynallatana samankusam. Uyarichik. Kuyasqay wawqi, kuyasqay pani. Maypim iglesia nacerusqa? Amam chayta qunqallankichikchu. Maypipas umachaykichikpi. Segundo lugar, a ver, chay hayka runawanmi nacerusqa? Con 120. Chay 120 man hayka yapakurusqa? 3000. Libro de los Hechos, capítulo 4, versículo 4. Imanintaq. Libro de los Hechos, capítulo 4, versículo 4. Amados hermanos, con el discurso, con el segundo discurso de Pedro, ganó 5000 almas. Ya no contaron mujeres, habían contado puro varones nomás. Manaña warmitaqa yupasqakuñachu, pichqa waranqata qarillataña yupasqaku. En número de varones dice la Biblia. A ver, qawarichik, chay pichqa waranqa. Primero, 120, luego 3000, luego 5000. Chaywan haykañataq? 8120. Palabra Biblia nin, chay libro de los Hechos kantunmanta adelante, capítulo 2 para adelante, chaypi nikuchkan. Callekunapi, wasikunapi, runaqa entregakusqa, hinaptinqa manam chay 3000llachu ni 5000llachu, por lo menos iglesiaqa chaykuchkarach siquiera 10,000, 12,000 personas. Multiplicación. Con el discurso de Pedro, a su nombre, a su gloria. Chaymi papay, mamay siguinan. Chaymi hinalla siguinan campopi, llaqtapi, maypipas. Haykapikamam chay siguinqa? Hasta Señor kutimunankama. Hasta Señor iglesia uqarinankama. Iglesia pasakunqa. Ahí sí, acabó, finalizó. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Dale palmas a Jesús, munaspaqa sumaqta taqllakuyku, Señor pagina. Segundo paso, imaniwaranchiktaq? Libro de Marcos 16, 17. Estos señales seguirán a los que creen en mi nombre. Seguirán. Haykapimanta, por ejemplo, apostolkuna kachkarqa Señorwan kuska. Apostolkuna sanoyarichirachu unquqllatapas Señorwan kuska kachkaspa? Nada. Huk veces manachu epilépticota aparamusqa, epiléptico kasqa, epiléptico jovencito de 12 a 14 años, epiléptico, sordo mana uyarikuq, chaymanta mudo mana rimaq. Uyariwaychik kayta, último llatawan rimachkani. Hinaptinsi chay jovencha, más o menos 12, 14 años de jovencha, sasa, sasa cuidana, tutapas punchawpas. Ninamanpas winakurunamanta, yakumanpas winakurunamanta, qaqatapas wichiykurunamanta, epilepsia hapirunanmanta, hapiruptin. Hinaptinsi Señormanta yacharusqaku, aparamusqa Señorman. Hinaptin Señor apostolninkunamanta karuncharusqa. Apostolninkuna, 12 apóstoles kachkasqa chaypi. Chayarachimun hinaspanmi chay 12 años de 14 años de jovenchata rin. Apamurani wawallaymi sasa sasa cuidana ama hina kaspa yanapaykullawaychik. Apostolkuna 12 apóstol reprendeyta qallarin, manam chulla nimapas pasanchu. Ni sanoyanchu. Quedaron llakisqa tayta. Chayna kachkaptin Jesús rikariramun. Hinaptin Señor Jesús pawakuykun chay wawapa chay jovenchapa taytan. Señor, ama hina kaspa yanapaykullaway. Apostolnikikunamanpas presentaykunim, paykunapas reprendeymi, manam imapas pasanchu. Hinallam. Señor Jesús qawaran apostolkunata. Hinaspa imanintaq felicitaciones ninchu? Señor Jesús nin. Rabiarispan, airarispan, incrédulos. ¿Hasta cuándo he de estar con ustedes? Esto no pueden hacer. Apostolkuna hina kurkurayan llapanku. A ver, trae. Wawachata, chay jovenchata pasaykachimun. Manapas Señorman asuykamuchkanmanchu karaku, como 10 a 12 metros. Sacudiyta qallakuyku. Pampaman wichikuyku. Llapa chaypi kachkaran fariseokunapas kachkasqa. Qawarun. Ya lo mató. Wañurachin waqay. Chay tiempoqa qarikuna usaban pantalón. Todo wali. Kaymanta urakama. Kananñam qarikunapas pantalonniyuq. Chaymi a veces yachachikuyninchikpipas cometinchik errores. Pero es otro asunto, yo no quiero hablar de eso. Hinaptin, ¿sabes ima pasaron? Señor, jovenchariki quedaron ahí kayna, chakipas kicharayasqa. Señor correykuspa chakinta juntuykun. Qawan nin, ya lo ha matado. Señor makinmanta aysarin, hatarirun. Y ya no hay epilepsia. Upa kayninpas pasarusqa, siminpas kichakurusqa. Apostolkuna ya qawanakun. Imataq secreto kaypaq? Ñuqanchikqa yaw 12 atipanchikchu. Señorqa rimariptillan. Sapachanpim tapurusunchik. Secretopiña tapusunchik. Secretopiña Señorwan tupanaku, Señorwan pusanakurusqanku. Taytay willaykuwayku, imanasqataq mana ñuqayku atipanikuchu? Y qamqa ratuchalla. Señor ima ninmi? Este género no sale sin ayuno y sin oración. Secreto. A su nombre. A su gloria. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Yuyaymanari. Esos señales siguen. Ahora, maymantataq apostolkuna hampiyta qallarinqa o sanoyachiyta qallarinqa desde el día del Pentecostés para arriba hasta Pentecostés kamaqa imatapas ruwayta atipankuchu. Dios mío, Pentecostalmanta, Pentecostés punchawmantam, eso sí, Espíritu Santo bautizarchikuspanku, sí, para adelante. A ver, qawarichik. Comentario ruwarimusaq. Pedro, Santo Dios, manaña unquqkunata, chay tiempoqa kanchu auto, carro, taxi, chay tiempoqa kanchu ni avión. Chay tiempoqa, hermano, karu karukunamanta unquqkunata apamusqaku Chacanapi, Villacapi. Hinaspan, hermanos, manaña Pedro orayta atipanan tiempo karachu, hinaptinsi qawariqku imay horatam Pedro oranqa a las 3 de la tarde. Maypitaq inti kanqa a las 3 de la tarde allá. Hinaptinqa llapa unquqkunata mayman churasunchik kay ladoman. Maynintam Pedro pasaptin allqay pasanqa kayninta. Listo, kaypi kakuchkan papay upakuna, ñawsakuna, kaypi kakuchkan luerukuna, suchukuna, paralítico. En fin. Dios mío. Hinaptin Pedro hermano pasan chayninta, allqaynin chayaptin Pedropa allqayninwan llapa unquqkuna sanoyayta qallarikun. Pedropa allqayninchu sanoyachira? El poder del Espíritu, el poder del Espíritu, el poder del Espíritu Santo. ¿Cuánto dice amén? Manam Pedropa allqayninchu. Dios mío. A ver, huk punchawpas Juan nintin las 3 de la tarde kasqaku templo punkuman. Chaypi suchu tiyallachkasqa, suchu kaymanta mana chakin puriq, wiqru, suchu, paralítico. Hinaptin, hermanos, Pedro, Juan a las 3 de la tarde qhispiykuchkaptin, makichanta haywarin. Limosna, pues, hermano Pedro, ofrendamanta wakichanta rakichaykuwayku. Pedro sayarun, Juanta qawarin. ¿Tienes algo? Nada. ¿Usted? Mira, bolsillo silbando. No hay nada. Santo qawanakurunku. Hinaspa nin Pedro, no tengo oro ni plata, pero te lo doy lo que tengo en el nombre de Jesús. Levántate. Makinmanta suchuta hapirun, suchu sayarirun. Suchu puririrun. Mana nunca sayariq sayarun. Iglesia ukupi runa orakuchkaraku achka hermanokuna. Suchuqa seqakuykun templo ukuman, gloria a Dios, gloria a Dios, gloria a Dios. Dios mío. ¿Cuánto dicen amén? Llapa runa qawarikurakusqaman plataformapiña Pedroqa ñawpaqninpi papay suchuqa tansakuchkasqa, saltakuchkasqa. Llapa orakuq qawarun kikusa imata qawachkanchik. Punkupi suchuchu sayarirusqa. Chaymi chay hukchu limosna. Santo Dios presencia. Kanan kanchu chay? Qayna wata. Chaymi kayna fiestakunataqa, papá, siquiera 7 días, 14 días de ayuno para mirar la gloria de Dios. Ñuqayku qayna wata ayunarayku 40 días. Pero hemos visto maravillas. A ver, paralítico huk runata, imatam apamunku? A un loco, endemoniado, Acobamba llaqtamanta. Huk iglesiaman chayarasqaku. Chaypi reprendillasqa, según dice una pastora. Pastorapa vidrionta lliw ñuturamusqa. Pastorapa umanta pakiramusqa. Pastoraqa rabiamanta qarquramusqa locotututa. Mayman aparamusqaku makin chakin watasqata iglesiaman, centralman. Chaypi huk punchaw, Dios mío, taytanchik suyani niwanantaraq. Huk punchaw papá, mamá, lunestam kara martes, turuta hinaña, Tupac Amaruta hinaña estirarusqaku. Pero nichkani, voy a esperar la hora de Dios. 7 días sano, liberado, restaurado. Kallapa qasariqkuna qawarankichik qaynawata. Kallapa qasata hamura. Kaymi loco kara nispa qawachiraykichik. Totalmente sano. Huk warmi católica warmi hamusqa Limamanta con cáncer. Pay piensara bromeasqayta hina. Autoridadman niykuni. Hinaptinmi manam pastor, manam señor. Limamanta familiaman hamurani, familiaymi kayman pusaramuwan. Imataq unquyniki? Cáncer. Hayka tiempotaqsi kawsanki? 3 killachallañas. Ya, listo. Wañuytachu munanki, kawsaytachu munanki? Kawsallaymanraq. Jesucristota aceptay. Entregakuypas, amapas entregakuychu en el nombre de Jesús. Ese ratito estoy sintiendo la presencia de Dios. Warmi rimachkaptiy chukchuyta qallarin. Pampaman wichiykun, yapamanta hatarichin, pampaman wichiykun. Dios santo. Cáncer no hay. Bastonniyuq tawnayuq hamus tawnan bastón chuqan. Domingo punchawta sin bastón. Fiestapi gozakuchkan. A su nombre, a su gloria. Maravillas, milagros sobrenaturales. Tayta Diospi pani cree. Qhawawachkankichu? Tayta Diospi cree. Señor Jesusmanta yarqaykachikuy. Corazonnikim duro. Dudankim Diospa kaqninta. Mal sunquykita kicharuwaq kanan rato wiqikim sutuchkanman. Kanan rato Tayta Diosmanmi waqachkawaq. Kanan rato kay silla de ruedata dejasaq nichkawaqmi. A su nombre, a su gloria. Huk punchaw kachkani Costa Rica llaqtapi nacionpi, Costa Rica nacionpi. Chaypi hukmi papay nacionniykipi kay, hukmi huk law nacionpi kay. Nisyusu hatun iglesiapi huñunakurqa. Chaypim niwan, chaypim aychay niwan, kaypiqa Diosnikiqa manam yanapasunkichu. Aychaqa aycham. Pero nini taytay, Perupipas, Costa Ricapipas, maypipas qamllam kanki Diosqa. Simi rimaron, pitaq kaypi kachkan católico con cáncer. Hinaptin huk warmi makinta huqariramun, ñuqam kani católica sombreroyuq asuykamuchkan orachkaptiyku papanchik utilizayta qallarin. Chay cáncer chinkarun chay warmimanta, chay rato warmi qaparin kaypim bola kara, desapareció bola. Qhipayta chay warmiwan parlata nichkani, qhipayta kayna hermana qhari, pero mana warmichu, qhari kayna silla de ruedapi qhipayta dalimuchkasqa, silla de ruedan qatikusqaña. Mana orachkasqa, mana reprendichkasqa. A su nombre, a su gloria. Chaymi papay, mamay, kay asuntokunaqa maravillan. Kay asuntokunaqa Tayta Diosmanta rimaymi. Maypitaq cumplikun papacha mamacha chay Señorpa nisqan, estos señales seguirán a los que creen en mi nombre, día del Pentecostesmanta hasta haykapikama, hasta Señor kutimunankama. Qawayta debenchik maravillakunata, milagrokunata. Gracias a Dios. Necesario. Chayqa papá, manam chay tiempollapaqchu hasta Señor kutimunankamam. Último. Kaypas a manera sencilla. Nisqaykichik libro de Juan capítulo 15 versículo 20. Ima nisqantaq palabra chaypi. Acordarán de estas palabras. Acordaréis de estas palabras que os he dicho. El siervo no es mayor que su señor. Si a mí me persiguieron, a ustedes perseguirán. A los apóstoles persiguieron. A Pedro le encarcelaron. Maravillas, milagros sobrenaturales. Pablo estaba carcelado, Silas estaba carcelado, Aparte, hermanos, del año 33 al año 100, ¿qué pasaba? Del año 100 al año 300, ¿qué pasaba? ¡Wow! Asuntos papá y mamá y tayta Diospa cosas ninguna rimanapaq. Manam Pentecostal iglesia imallanpipas kanchikraqchu. Tanto watam kanchik iglesia, pero carecemos de conocer de estas grandes enseñanzas. Pitaq kanan niwanqa, qayna punchaw pitaq kanan niwanqa por predicar el evangelio estuve en la cárcel. Por predicar el evangelio me han torturado. Por predicar el evangelio me han escupido en la cara. Por predicar el evangelio me agarraron a puntapiés. Por predicar el evangelio me echaron agua caliente o agua fría. Me han pegado, me han palizado, me han tirado piedra. Pitaq ninqa kanan. Feliz de la vida. Pero yachay papay, mamay, viene persecuciones. Cree, cree, mana crea, feliz de la vida. Chay punchawcha qawarinki, huk punchawmi uyarinki radio, televisión, pastortas wañurachin iglesiamanta lluqsimuchkaqta, pastortas wañurachin púlpito kuchupi, pastortas wasin punkupi wañurachin. Ay, Dios mío, chaypirami qaparinki. Chaypirami qaparisun. Manam chay palabraqa papay, mamay quedanqa chaynapichu. Esa palabra va a continuar también. Kay kimsan cosam continuanqa. Edificación del cuerpo de Cristo hasta Jesús kutimunankama. Sanidades y milagros, Jesús kutimunankama. Persecución, Señor kutimunankama. Necesario. ¿Cuántos dicen amén? Preparakuy. Wasikimantapas qarqusqa kay. Llaqtaykimantapas chuqasqa kay. Terrenoykitapas qichusunki, wasikitapas qichusunki. Pero cielo herenciaykita nadie te quitará. Cielo herenciaykita nadie te quitará. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen sí, Señor? Kay pampapiqa carroykitapas qichusunkim, kapasuqniykitapas qichusunkim. Qullqiykitapas quitasunkim, wasikitapas quitasunkim, uywaykitapas quitasunkim, chakraykitapas quitasunkim, chakraykita quitasuptiki ama niychu imanasqam, astawan yapaykuy, regalaykuy, donaykuy. Chaytam palabra yachachiwanchik. Cristianoqa papay, mamay, manam kay iglesiallapi gloria a Dios, aleluya ninapaqchu. Kay palabrakunata yachaspa, kay palabrakunawan fortalecispa, allinta takyasun, allinta sayasun. A su nombre gloria. A su nombre gloria. Sayarinuychik. Hayka tiempotaq kay quyasqayki? Kayna kanki. Pero tayta servisqaykita kusikunkichu icha manachu? Achikankipas tutaykunkipas paywanmi. Pero waqakuy payman. Vidaykita entregay sapa punchaw payman. Paymantam kawsayniki. Paymantataqmi chakikipas kuyurinanpaq. Pero Señor hamurunqa, kayniki quedakunqam. Llapa imam quedanqa. 25 años negocipas hinam ripukunki. Creenkichu? Dame, Señor, fortaleza. Dame, Señor, fortaleza. Fortaleza para mi alma. Fortaleza para mi vida. Quiero, Señor, fortaleza. Quiero, Señor, fortaleza. Fortaleza para mi vida. Fortaleza para mi vida. Kuyasqay wawqi, kuyasqay pani. Yuyariy Tayta Diosmanta. Alto cielota qhawariy. Señorta yuyariy. Sunqullaypa ukullanman yaykuykamuy. Sunqullaypa ukullanman yaykuykamuy. Tuta. Imallatapas puchachaspa qamllataña qatinaypaq. Tutallatapas puchachaspa qamllataña servinaypaq. Aleluya. Gracias, Padre. Gracias, Jesús. Gracias, Espíritu Santo. Alto cielomanta Taytay qayarimuy. Kaypim churikikuna Taytay huñusqa. Iglesiaykim huñusqa. Qammi kanki poderoso Dios. Qammi kanki alto cielopi tiyakuq Taytay. Padre, Dios mío, qawaykachiway, riqsiykachiway, qaripa warmipa vidanta, Señor. Santo Dios, amado Jesús, amado Espíritu Santo, sunqullaypa ukullanman yaykuyka, sunqullaypa ukullanman yaykuyka. Tutallatapas puchachaspa qamllataña servinaypaq. Tutallatapas puchachaspa qamllataña qatinaypaq. Gracias, amado. Gracias, bendito. Gracias, poderoso. Gracias, maravilloso. Eterno Jesús. Espíritu Santo de Dios. Padre mío, Dios mío. Padre Santo, tú conoces corazones. Tú conoces vidas. Te ruego, te clamo. Amado Señor. Amado Jesús. Padre mío, Dios mío. Eterno Jesús. Padre Santo. Toda clase de dureza, atadura, turbaciones, suéltate de esta vida. Suelta de esta vida. Padre Santo, muévelo, papá, estos pies. Muévelo, papá, estos pies. Muévelo, Señor, estos pies. Kuyuchi, mama chakikita, kuyuchi, kuyuchi, kuyuchi. Kuyuchi. Poder en el nombre de Jesús. Poder en el Espíritu Santo. Poder y gloria, poder y gloria, poder y gloria, poder y gloria. Ataduras perversas, malignas, obras malignas, perversas. En el nombre de Jesús, sécate de esta vida, suelta de esta vida. Prepara a este anciano, papá, para la gloria tuya. En tus manos, Padre. En tus manos, Jesús. Santo amado. Santo Dios. Santo Dios. Llaqta makikita uqariy, iglesia makikita uqariy. Hinaspa Señorta niy, Señor, perdóname. Señor, perdóname. Aquí estoy delante de ti. Perdona a mi Padre. Restaura a mi Padre. Sana mis enfermedades. Sana mis dolencias. Amado Padre, amado Dios, amado Jesús, amado Espíritu Santo. Padre, ayúdame, dile, Señor, ayúdame, dile, Jesús, ayúdame, dile, amado Espíritu Santo, ayúdame, rimari, llaqta, rimari, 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 rimari. Hay poder de Dios, hay poder de Dios, hay poder de Dios, hay presencia del Señor. Gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria, aleluya, gloria, aleluya. Rompe, papá, esas cadenas, rompe, Padre, esas ataduras, rompe, papá, esas perversidades, rompe esa incredulidad, rompe esa dureza, rompe ese corazón duro. Padre Santo eres tú. Levántalo, Señor. Levántalo, Jesús. Una iglesia gloriosa. Taqllakuy, gloria a Dios. Taqllakuy, gloria a Dios. Rimariy, gloria a Dios. Poder de Dios. Poder de Dios. Santo amado, santo maravilloso. Dolores, enfermedades, en el nombre de Jesús. ¡Fuera! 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 Dios amado, Dios bendito, Dios poderoso, Dios glorioso, Dios eterno, Dios soberano. Glorifícate, Señor. Glorifícate, Padre. Levanta, Señor, con poder. Levanta con autoridad. Levanta con fuerza. Levanta con unción. Padre mío, Dios mío, gracias. Gracias, Jesús. Gracias, Dios. Gracias, Señor. Gracias, Padre. Makita esta iglesia. Hinaspa rimay, Señor Jesús. Fuerte, Señor Jesús. Estas enfermedades, estos dolores, sácalo, Señor. Sácalo, Señor. Toda dolencia, enfermedades, fuera. Todo dolores, fuera. Poder en el nombre de Jesús. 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 Todos digan poder en el nombre de Jesús. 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 Hay poder de Dios. Hay poder de Dios. Esa enfermedad, esa maldad, suéltame de esta vida. Suelta de esta vida. Libre por la palabra. Poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios, poder de Dios. Libre. Poder en el nombre de Jesús. Poder en el nombre de Jesús. Gloria a Dios. A su nombre. A su gloria. A su maravillosa gloria. Santo amado. Dale palmas a Jesús. Dale palmas al Señor como se le merece. Apláudale. Apláudale. Hermanos y hermanas, viene todavía la segunda parte. No lo pierdan esa bendición. Yanqaraqta almorzaykuspayki seqakuykuchkawaq. Almorzaykuspa ripuqkuna fariseos, escribas. Maypim fiestaqa tukuykunqa pani wawqi cuando terminamos la Santa Cena. Dios me permita, de repente mañana rato hablamos, hermanos, algo importante del Espíritu. Esto yo no quiero que quede así nomás. Yo quiero ver la gloria de Dios, la presencia de Dios juntamente con ustedes. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen sí, Señor? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Gracias. Esta hermanita, quisiera orar por esta hermanita. Hay algo potencial esta hermana acá. A ver, un diácono, no hay nadie al diácono, un pastor. Dios santo. Quiero que me traigan esta hermanita. Alguna potencialidad en esta hermana. Hay algo, hay algo. Eso necesito. Sí, sí. En el nombre de Jesús, venga, hija. En el nombre de Jesús, venga. En el nombre de Jesús, venga. Asuri, mamá, asuri, mamita, asuri, asuri. Mira, mi hija. Nombre de Jesús. Amado Espíritu Santo, ¿cuál quieres usar a esta sierva? Aún sus ojos quieres usar, Señor. Aún quieres usar, Señor, su labio, su lengua. Toda esa cadena que se rompa. Toda esa cadena que se rompa. Hay vidas, hay poder de Dios, hay poder de Dios, hay poder de Dios, hay poder de Dios. Sácate, demonio, que tenías tormentando. Suelta el poder de Dios. Déjalo, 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 ya que toque. Poder en la sangre de Jesús. Poder en la sangre de Jesús. Limpia, Señor, todo. Santifica, Señor, todo. Purifica, Señor, todo. En su labio desate lengua. Que rompe esa cadena, que rompe esa cadena, que se rompe esa cadena, que se rompe esa atadura. Hay poder de Dios. Hay poder de Dios. Ahora, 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 ahora. Labio, lengua, purifica, santifica, Señor, en el nombre poderoso. Reciba. Levanta tu mano, hija. Hay poder de Dios. Ahora, reciba ese poder. Reciba ese poder. Reciba ese poder. Mírame acá. Mírame acá. No tengas miedo. Mírame, mírame. Poder de lo alto. A su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen sí, Señor? Dios quiere hacer cosas grandes. Dios quiere hacer cosas grandes. Si hay alguna mantita, pueden taparlo. A su nombre. Cree en Jesucristo. Creen en el Espíritu Santo. Creen en Dios Todopoderoso. ¿Quién será su pastor? A esta hermanita quiere que le ayuden. De repente falta arreglar su vida. Falta arreglar su vida. Para eso es el pastor. A esta clase de mujeres Dios va a usar en gran manera. Dios me los bendiga. Muchas bendiciones. A su nombre y gloria. Preparen su corazón para el segundo término tiempo. No vaya a pasar como en Andahuaylas. Un día en Andahuaylas, almuerzo fui a las 4 de la tarde. Dios me los bendiga. Gracias. Gloria a Dios. Gloria al Señor. ¿De acá de congregación es un hermano? Allá, de acá, Gloria al Señor. Gloria a Dios. Bueno, hermanos, gracias Señor Mancacho. Hermano Icona, cada momento, Dios taytanchik palabranto uyarikunchik. Dios taytanchik presencianta. ¿Cuántos dicen amén? ¿Cuántos se alegran, hermanos? Gloria a Dios. Pusari, papá. Gloria al Señor. Gloria a Dios, aleluya. Pusari, papá. Campuchata, hermano. Campuchata, hermana. Wawa, hermano, sitio que mamá de kayla chanta, mamá. So, kayla chanta, hermano, pusari, hermana. Hermana Dora, hermana Dora, pusari. Chay chanta, pusari, hermano. Gloria a Dios. Aleluya. Gracias, Señor Mancacho. Hermano Icona, kay momento, taytanchikpa palabran, hermano, qalayninchikpa kay punchaw. ¿Cuántos dicen amén? Haykataq kay palabrawan kusikunki, algo sunquykiman haykuykun. Ñuqapas sunquyman haykuykun. Amados hermanos, a ver, solamente, mana qhari rimanqachu, a ver, warmikuna, a ver, imam tinanchik karqa, solamente esposas. Uy, maypitaq pay hermanonchik razonta niwanchik. Amam qhariqa rimanqachu. ¿Cuál era nuestro tema? Aya, uyarichkasqankichikmi. Gloria Señor. Manaña qaritaq tapusaqñachu. Chayllataña hermanoykuna, porque y kay hermanos Diosninchikpa planninman hina hermanos. Imaynas Diospa palabran kay punchaw mediante chaytakama rimariykuwanchik. ¿Cuántos dicen amén? Kaytaya apakusunchik. Kaytaya cada uno ñuqanchik hermanos, sunqunchikpi hermanos apakusunchik kay Diospa palabran kay punchaw rimarasqanchikta. Amén. Chaynaqa hermanos, hermanonchik jovenkunapaq qalayña chayaykamunku. Yo sé que hermano pastor kaypi kachkan responsable y manaña kanqañachu hermanos, cada uno piña hermano kanqa. A ver hermanos, kunanqa pasaykusunchik hermanos, a ver hermanoykuna, hermanos jóvenes también pasan ya adentro. Hermanos wawakunapas pasaykamuch ukumanña, porque ñuqapas hermano kaypi pastorninchik kachkan y paywan coronaykuspa y quizás oranchikpas mana hermano kaypi Diospa propósito. Bueno, a veces ora hermano de que mana kanchu hinaptinqa y kunan hermano willamuwatingu chayraq hermanos kaypi tukuykuchkanchik. Bueno, hermanoykuna, yo sé que hermanos manaña hermano pastor Pablo, Así que cada uno piña, papi, porque amén, papito. Bueno, hermanos jóvenes, a ver, niños, así que palabra, qamkunapa, hermanos, yachaykamusqaykichik, cada uno piña, hermanokuna. Amén. Bueno, pasunchik, papá. Situykichikpiña, papá, los jóvenes, papá. Yo sé que manaña kanqañachu, hermano, entrega, y papá. Bueno, ahora, situychaykichikpiña, papá, tiyaykaramuychik. Ya, papitos. Bueno, hermanos, kunanqa pasaykusun, hermanos, hermanochik secretario. A ver, hermanos, la asistencia. Bueno, paymanña, hermanos, kay micrófono quykusqa hinaptin, kaypi informaykamusunchik, hermanos, chaymanta hermanochik pastor localman pasaykunaypaq. Gloria a Dios. Adelante, hermano secretario. Amén, hermanos, hermanos pastores, ministros y obreros, hermanos con todos, buenas tardes. Hermanos, kay horapi, kay astinta willaykamusqaykichik, hermanollaykuna. Totalizasqam qalaychaña asistente, jóvenes, adultos, wawakuna qalay 635, hermanos. Kay punchaw. Ofrendañataq, hermanos, totalizasqañataq 388.40, hermanos. Amén, hermanos. Kaymi kay willakaykamuyni, hermanollaykuna, gracias. Gloria a Dios. Bueno, hermanos, conformaykamunchik, hermano, hermanochik secretario. Haykam kasqa? 600. Gloria a Dios, la asistencia en este lugar, Pucacasa. Gloria al Señor. Gracias, Dios mankachu. Bueno, hermanos, chaynaqa, hermanos, hermanochik pastor manña. Yo sé que hermano uraqa riki ratolla. Bueno, hermanos, chaykunchik ima hermano. Unay mediaña kasqa. Bueno, hermanos, chaynaqa, hermanoykuna, kimsa gloriata ya, hermano taytanchikman quykusun, hinaspa, hermanos pastorninchikman, pastor localman pasaykunaypaq. Amén. Gloria a Dios al Padre, al Hijo, al Espíritu Santo. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Aleluya. Gloria al Señor. Gracias, hermanos. Kaykama ñuqawan, hermanochik pastor local payña, hermanos, kaypi, kay parte anunciopi. Aleluya. Amén. Tayta Diospa siervon, hermano licenciado, hermano Leoncio Paco, y chaynallataq, hermanos obreros, ministros, en general diferente iglesiamanta hamuqkuna, panillaykuna, wawqillaykuna, hermano banda, hermano orquesta, llapaykichikta Tayta Dios sutinpi yapamanta, muy buenas tardes, rimakuykumuykichik, hermano. Pani wawqiykuna, kananmi materialmente almuerzomanñataq yaykuykusunchik. Espiritualmente Tayta Diospa palabranta tukuy puncha mikuykunchik, pero cortarunchikñam. Pani wawqiykuna, kayllataña nimusaykichik, almorzaykuspam tiempota perdenqa hermanonchikkuna wak esquinapi, kay esquinapi, ama chay kachunchu. Ñam niwachkanchikña llapa cancermi sanoyanqa. Manam doctorpa hampisqanchu. Entonces, hermano querido, ñuqapas creeykunim, ñuqapas kani chakiymanta umaykama unqusqam. Señorallaypas 4 noche, 4 días wañusqamanta usipi chuqasqatam Dios Taytanchik huqariykamun. Angelkuna chayachimun wasiyman. Pani wawqiykuna, qamkunapas chaynayá Taytapa palabranta guardaykuychik, llapachallaykichik, ama desordenta ruwasunchu. Kananqa furusina kaqman pasakusunchik, manam kasukuy kanchu. Ñam tempranomanta hermanonchikkuna anunciamunña chay papelta ama montorunkichikchu, sasa sasa pichallaniku hinaspa wak esquinapi waqay kanankamapas qusnichkanraq. Wak naypa bolsata apakaramusqankichik. Ama chay kachunchu, pani wawqi. Rimaymanmi achkata, hermano querido, manam ñuqa kayllapichu, querido hermano, muyurillani enteropin. El único San Pedro de Cures, wak por tukukusunta, tukukuchunta rispa mana chayayta atinichu. Kay rikusqayki llapa cancermi sanuyan, llapa cancermi puririn. Watantin, watantin doctorkunapa harqumusqan. Manam uraqtam chaymanmi kachawan chayaptinmi hatarin. Kaypi runam venganakuylla. Kaypi runam Hermano querido, hermano, hermana kachkaspa, yaw, qamqa kanki manam llaqtayuqchu, qamqa kanki chupqa upam, manam pertenecionkichu, llaqtaykumanmi sarumuchkasqanki. Gracias, kusikunim, asikunim, gracias, gloria a Dios, manam sintikunichu. Nispam tukuy abusota ruwan hasta uywankunawan mikunay huñukusqaytapas arruinachkan karankama, hermano querido. Gracias kachun papanchikman. Mikusqam kasaq, pachasqam kasaq, querido hermano. Gloria a Dios, kayllataña ama ripunkichikchu pani wawqillaykuna. Llapanchik Santa Cenakama tiyaykusun. Santa Cenapi mi hermano querido huk medicina kasqa ñuqaykupaq. Ya, a mí, hermano, hermana, chayta perderuspaqa hinayan unqustin kutisun riki. Hinaspa yanqam kasqa hermano, yanqam hermanonchik kasqa, lokom kasqa nisunchik seguramente. Amén. Entonces, orakuykusunña, ñam yachanchikña, hermano pastor obrero, ya, programataraq qunqarusqani kaypi, Amén. hermanonchik. Amén, amén. Amén, amados hermanos, Dios taytapa sutinpi. Muy buenas tardes, hermanos. Buenas tardes, pastores, ministro lliw. Aleluya. Diosman kachun gracias kay momento programata leykamos hermanos. Dirige hermano ministro Teodoro Quispe. Lectura bíblica, hermano pastor Gilberto Soto. Alabanza, hermano pastor Pedro Crispín. Oración, pastor Leoncio Ortiz. Ortiz. Ofrenda, hermano pastor Máximo Palomino. Mensaje, hermano pastor Leoncio Paco. Administración Santa Cena, ñuqawan hermanos. Preparación para la Santa Cena. Pastor Santiago Quispe Acuña. Pastor Isaac Ataypuma. Pastora hermana María Kichka. También pastora hermana Constantina iskaynin warmichakunapiwan preparamunkichik hermanaykuna. Los dos pastores, ¿saben? Entonces chaylla hermanaykuna kaypi preparaqkuna. Amén. Gracias, hermano. Orakuykusunchikñaya, hermanallaykuna, hermanonchik, pastores, obreros, hina templo ukullaman yaykurusunchik, papay. Ya, congregacionqa hanaman mamay ordenakuykuruychik, warmi qhari llapallaykichik, chaypi sirvikaykamunaykupaq, almorzaykuspanchik, inmediato kutikaykamusunchik. Masta demorasun, hinaptinqa param Tayta Diospa bendicionnin wayram qarqurullawasun.